สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะคุณบ๊อบบี้บัตเตอร์สวัสดีนะคะคุณสมิธรินหรือเปล่าอ่านอย่างนั้นหรือเปล่าคะก็วันนี้จากชื่อไลฟ์เลยนะเทียจะมาไลฟ์เกนชินนะคะซึ่งไลฟ์เริ่ม3 ทุ่มแต่ว่าเทียววันนี้วันพิเศษใช่ไหมเทียวไม่มีกำหนดนะคะว่าจะปิดไลฟ์กี่โมงเพราะว่าวันนี้เทียจะไลฟ์จนกว่าจะเล่นเกนชินทั้งหมดที่ดองไว้สำเร็จนะคะยังไม่ได้เทสไมค์เท่าไหร่เลยก็ถ้าเสียงไมค์ดังไปหรือเบาไปก็บอกนะคะสวัสดีนะคะคุณไมลีเสียงเบาเหรอเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้คือเทียยังไม่ได้เทสไมค์ก็เลยไม่แน่ใจว่าเสียงเบาหรือดังไปยังไงก็บอกได้นะคะเสียงดังขึ้นไหมดังขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นไงดีขึ้นไหมครับใช่แล้วก็วันนี้เทียมาในรูปแบบแปลกใหม่นะคะวันนี้เทียไม่ใช่แม่ชีนะ วันนี้ก็จะไม่มีเขาแล้วก็ไม่มีผ้าคลุมครับสวัสดีค่ะคุณคุมะสวัสดีนะคะงั้นเดี๋ยวเทียเริ่มเปิดเลยขอเวลาเทียเปิดเกมแป๊บเด้ออุ้ยมันได้ยินเสียงไหมอ่ะมันแปลว่าวันนี้คิดว่าน่าจะอย่างน้อยสัก3 ชั่วโมงมั้งแต่ว่าคือเทียดองเกนชินไว้นานมากแปลว่าเควสล่าสุดของเทียยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยชื่ออะไรนะของอินาซุมะเสียงเกมดังไหมอ่ะคือเทียกลัวเสียงเกมดังไปถ้าดังไปก็บอกได้นะครับแต่เทียว่าเทียจะลดเสียงเกมนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีนะคะคุณเจล่าเสียงโอเคนะโอเคโอ้แต่ว่าเสียงเกมมันแบบนะสำหรับเทียเสียงเกมมันดังอยู่เหมือนกันสักมาเท่านี้ละกันโอเคอุ้ยกดผิดแบบนะอุ้ย There's no need to exchange pleasantries. It's rather pathetic to force a conversation. ใช่คือแบบว่าเทียจะมาอวดว่าเทียได้สการามุชแล้วนะคะนี่น้องน่ารักมากเราเปลี่ยนไปเซตอัพปาร์ตี้ที่เป็นปกติดีกว่าสวัสดีนะคะคุณโมยินหรือเปล่าชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะวิถ้าพูดผิดหรืออะไรก็บอกเทียด้วยนะคือมันต้องอ่านว่าอะไรอ่ะหมดไปเท่าไหร่เทียอยากจะบอกว่าละมุดออกกับเทียภายใน2 โลเลยนะเทียโล2 รอบแล้วก็ได้เลยมีคนอ่านถูกเทียอ่านถูกเหรอ แต่นะคือเทียไม่ได้เล่นนานมากใช่ไหมเทียก็แบบลืมไปหมดแหละว่าเกมมันเล่นยังไงบ้างแบบว่าหมายถึงว่ากดอะไรตรงไหน
อุ้ยวินเทรสกลับมาเหรอเนี่ยดูได้เลยว่าเทียมไม่ได้เล่นนานมากแค่ไหนที่น่ารักจังครับขอบคุณนะคะคุณเจลาเว้ยกดอะไรวะเนี่ยเห็นนะมันกดอะไรquiz คอนเควสเราต้องทำอะไรก่อนอันนี้หรืออันนี้มั้งอันนี้ปะหรืออันนี้วะไม่รู้บลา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 เอาเราทำอันนี้ก่อนละกันสวัสดีนะคะคุณทีม Scorpion Channel นี่ก่อนละกันเพราะว่าใช่ไหมเทียมแบบว่าไม่ได้เล่นนานมากกูการ์ดเกมเหรอไว้เดี๋ยวเทียลองเล่นไลฟ์หน้านะไลฟ์นี้เมนหลักของเทียคือเทียอยากปั่นเควสที่เทียดองไว้ครับแบบว่าคือนี่เดี๋ยวนะลงไปตามนี้ก่อนนี่คือแบบดูเลยเควสที่เทียดองไว้นะคะทุกคน โอ้ my god คือมันเยอะมากจริงๆเทียคนปิด BGM ไหมเทียคนน่าจะปิด BGM ใช่ไหมอ่ะช่างมันละกันปล่อยน้องไว้นั่นแหละI have gathered everyone here today to make an important announcement. Perhaps some of you will have heard the news already. I am, in fact, planning to rebuild the Jade Chamber. Rebuild the Jade Chamber? That's a huge project! So the rumors are true. No wonder the price of building materials has gone up so much lately. Oh. The Jade Chamber means a lot to Lady Ningguang. Getting involved in this would be a huge opportunity. Lady Ningguang, is there any way we can be of service? Patience. Since the news made it out a few days ago, I have already had many people contacting me to declare an interest in joining the project. เราควรสกิปไหมไม่หรอก Nevertheless, เนาะ I do เรา have ต้อง a few ตั้งใจ matters ฟั I ง should like to entrust to you here today. The building site has been chosen, and most of the materials have been assembled. 3 key items are, however, still outstanding. They are as follows: Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. Excuse my ignorance, Lady Ningguang. I'm familiar enough with Plostrite, but I've never even heard of those other two. Only sufficiently large pieces of Plostrite, or specifically Vermilionite, may earn themselves the Sunset moniker. This stone is what allows the Jade Chamber to float. Wonder Cores, meanwhile, are the central components of the mechanical structure of the Jade Chamber. Adepti Sigils serve as a means of integrating the mechanical devices with Adepti art. They are as indispensable as the mechanical core itself. Although these 3 items are rare, I trust that with your connections and capabilities, procuring them will not be a question of if, แป๊บ but นะคะ of when. I take the saying, time is money, more seriously than most. Efficiency is everything. I will pay a generous price for the materials that you find. And in addition, the first 3 people who collect all the materials will have the opportunity to ask me a question. You may ask me anything, and I will give you an honest answer. I trust that this means of compensation will be to everyone's satisfaction. These things won't be easy to get hold of. But if it means a chance to get some inside information on Liyuet Harbor's development plan for next year, Then it's the deal of a lifetime. Information from Lady Ningguang is priceless. โอ้คุณวอล Whoever ลี่ gets to it สวัสดีนะคะ first คุณวอลลี่ picks the market. What a คือแบบว่า coincidence. I คิดถึง wouldn't คุณวอล boast ลี่ too แล้วอ่ะ much, but I heard some murmurings about some Plostrite just the other day. So excuse me all, but I have some business to do.
better move quickly, or this opportunity will be snatched away from us. Ningguang's rebuilding the Jade Chamber? This is a huge deal! Let's get involved! คิดส่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา So you heard my announcement, did you? What do you think? Interested? สวัสดีนะคะคุณเพียเป็นยูสวัสดีค่ะสุดสวยอุ๊ย Yes. เขินนะคะพูดนี้ Providing the question pertains to something I am knowledgeable about. Really? Ooh, then Paimon will ask you about how to run a business! Then we'll never be short of Mora ever again! Of course. But how much information I share with you will depend on your performance. The construction of the Jade Chamber requires a great deal of space. The abandoned mine outside the Golden House has been selected as the building site. Once you have collected the materials, please take them there. I have other business to attend to now. Otherwise, I would gladly escort you to the site in person. When you do arrive, please seek out my secretary. Remember, this is a race against the clock. A rare opportunity presents itself to you. พูดมากจังเลยอะ Ningguang seems super busy. Come on, first we gotta get out of Eugene Terrace. Huh? Ma'am, you seem like an eminent and distinguished young lady to me. I can see that you're easily gonna win this procurement contest Lady Ningguang has set up. As it happens, we have some information about the materials that I really think might interest you. Come on, let's find somewhere a little more private, and we can get down to brass tacks. No, I don't need it. Don't be like that. Hey, come on, don't go! Why don't you stand there after her? Oh, right, yeah. แปลกแปลกจัง โอเค เราน่าจะต้องตามพวกเขาไปเนาะ Did you hear that? They said they had some useful information! Information's just what we need right now. Let's follow them and see what we can find out. แอบเก็บตรงนี้ก่อนละกันดุ๊บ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 ต้องไปไหนนะ They're not here. เชียร์ไม่ชอบคนแบบนั้นเลยอะที่แบบว่าตื้ออะพวกคนขี้ตื้ออะไม่ชอบเลย Well, will you look at that, ma'am? Nowhere left to run. Don't worry, we're not bad guys. You give us some Mora, we give you a little info. Everybody's a winner. Boss, I got a bad feeling about this. Look at her, the white hair, the energy she gives off. I'm telling you, there's something different about her. So what? She's loaded. How are we ever going to repay those gambling debts if we just let money walk away from us, สวัสดี huh? ค่ะคุณไอซ์ I've already told you. I don't need your information. If you still can't grasp that, I'm happy to repeat it in a way that won't be so easy to forget. อุ้ยตาสวยมากเลย Come on, ma'am. สวัสดีนะคะคุณวัน You ปู seem like an intelligent lady. I shouldn't have to spell this out to you. It's not about whether you need the info or not, okay? It's about you taking out your money and handing it over and nobody getting hurt. I won't. No more excuses! I know you have money. I saw you. Yeah, I saw you. Strolling into Leo Lee Pavilion, ordering a table full of food, and only taking a few bites. Then Shinyue Kiosk, then Wanmin Restaurant. Same story each time. You order all the signature dishes, take a few bites, then you're on your way again. How could you afford to be so wasteful if you weren't from a rich family? And since you're so rich, what's the loss to you in giving us a little spare change, huh? Master warned me not to lay a hand on anyone in Liyue Harbor. But here we are. Perhaps. Yes. Let's call it fate.
Boss, I'm telling you, something's not right. What are you afraid of? We're just selling information. It's not illegal. If she lays a finger on us, all the better. We'll sue her for everything she's worth. They're trying to do intimidate people into doing business. So there they are. อันนี้ละกันดูน่าเชื่อถือ Oh, you again. อ่ะ Lilith. รู้จักกันด้วยแหละ What is Lilith doing here? Did you do this? You ought to mind your own business. I swear. Silence! How dare you threaten innocent civilians? You're coming with us. No, don't be angry, sir. Please, let me explain. Oh, คุณเป็นอะไรไหมคะ Shenhe, Shenhe? my name. Oh, so your name's Shenhe. Paimon's name is, well, Paimon. And this is Paimon's travel buddy. Oh, I've heard about you two before. Thank you for helping to defuse the situation. I could have dealt with it myself, though. I suspect smashing his head against the ground a handful of times is all it would have taken to get him to surrender. โอ้เจน่ากลัวมาก Do that? That's way too violent. This is Lila Harbor. There are laws against that kind of stuff, you know. Laws? No, apparently not. Really? So how exactly have you... อ้าว That would be my stomach growling. I haven't eaten enough. She's so honest. Wait, that's right. They said you went around all the restaurants ordering this and that and the other, but only took a small bite of each dish. Then of course you're still hungry. So, anything in particular you're hungry for? Chingson, glaze lily, violet grass. These are my usuals. มันคือดอกไม้ไม่ใช่หรอ Medicinal herbs? Kinda hard to explain. Anyway, Boo Boo Pharmacy's not far away. Let's take Shenhe there for a big medicinal meal. After all, you can't work on an empty stomach. คือแบบเทียจะบอกว่าเทียไม่ได้ตามเลยนะเกนชินอะ You แบบ think ว่า Shenhe might be an มา adeptus? สักพักเพราะฉะนั้นแบบว่า Seems like it's เทียไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครจริงๆ สวัสดีนะคะคุณชิรากิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์เกมที่เทียดองไว้100 ปีนะคะ Buy some herbs? I do hope you brought your prescription. Chingson, glaze lily, and violet grass, please. Half a pound of each. What kind of prescription is this? Sounds more like a lunch order. Oh, here you go. That's everything we have in stock. Thank you. She's really eating them. มันอาจจะอร่อยก็ได้เทียได้ยินว่ามันมีบางคนที่เขากินแบบว่าMy hunger has now abated. เขาเรียกอะไรนะ Thank you. กลีบกุหลาบอะแล้วก็เทียมีเพื่อนที่ชอบกินดอกกล้วยไม้ค่ะ ที่แบบกินดอกกล้วยไม้เปล่าๆแบบกินแบบเป็นอาหารเลยก็เลยคิดว่าน่าจะไม่แปลกมั้ง Rather awful. อ้าว Though they were not completely devoid of sweet fragrance, after consuming a large quantity of them, bitterness is all that remains. เอ้าถ้าไม่เหลือจะกินทำไมล่ะ So, how come you chow down on these and barely touch the restaurant food? If Paimon had enough Mora, Paimon would go to the fanciest restaurant in town and order a whole table of food and eat it all in one go. Because I'm not sure whether I will remain here in the future. The food of the mortal realm is most delicious, but should I return to the mountains, yearning for the food here shall only pose an obstacle to my continued spiritual development. โอ้ลึกแฮะ Sampling each dish in order to appreciate its taste is enough. Return to the mountains. That proves it. Paimon knew she was an adeptus. Enough about me. What are your plans from here? Oh, right! Paimon almost forgot! We came out to take part in the Rebuild the Jade Chamber competition! And
And now we're probably super behind because we've been held up for so long. I see. I heard something about the contest when I was passing by. Yep! You get to ask Ningguang any question you want if you win! Were you interested in the contest too, Shinha? I came for the rebuilding of the Jade Chamber, but until this point I had no intention of joining a contest. Oh. However, you have shown me your kindness, and I would now like to lend you my assistance. Oh, don't worry. I ask for nothing in return. Wow! You really don't have to. But having an Adeptus help out will make things a whole lot easier, so... Then let's not delay. I have a plan. Great! Paimon bets this is gonna be the awesomest plan ever! I am not sure whether or to what extent this plan can be classified as awesome. I do, however, believe it will be highly effective. We simply need to dispose of everyone who is currently ahead of us. Then, we alone shall become the victors. อย่างนั้นก็ได้เหรอ คือเขาจะให้เราฆ่าทุกคนเหรอ Vito! That is not acceptable! Not by a long shot! Really? But I hear that competition is in essence about conflict and one-upmanship. Look, we want to win this competition fair and square, okay? Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. Let's start at the top of the list and work down. So, for Plostrite... I was wondering who I could hear arguing over there. Oh my god! So, it's you. Baiju, what are you doing out here? เทียชอบคนนี้มากเลยอะเทียว่าเขาน่ารักมากเลยอะ Lady Ningguang wishes to purchase a large batch of wound dressing. We're running low at the store, so I came out to fetch the ingredients personally. Oh. Huh? How come Lady Ningguang needs so much wound dressing all of a sudden? I'm not too sure. I did hear she's looking to rebuild the Jade Chamber, maybe for its first aid on site. I didn't ask, though. Far be it from me to pry into my customers' personal affairs. Oh, and she also borrowed Chi-Chi, meaning Boo Boo Pharmacy is very Oh my god, short-handed shut the right fuck now. up, 24 I don't Mayor. suppose Seriously, shut any the of fuck you up, are okay? looking for part-time work by any chance? สวัสดีนะคะคุณ 24 Mayor แต่ว่าแบบว่าก็ yeah, it's like 2 decades ago, but that's the point of the stream, okay? I'm supposed to play all the, like, quests I haven't played yet. No, we've got other stuff to do. While you're here, though, you seem to know a lot. Have you ever heard of something called Sunset Vermilionite? Ah, the variety of plostrite used in the Jade Chamber, yes? There is some mention of it in the 7 Mountain Treatises. When activated, Sunset Vermilionite rises up all the way into the clouds. อย่าขำสิคุณ 24 Mayor As far as the records show, virtually all Sunset Vermilionite in existence has been mined and taken possession of. But the Feiyun Commerce Guild would know จ far ริง more ๆเทว่า about เล่น this แค่ than เควส I เดียว do. ก็เหนื่อยแล้วอะ Okay then, let's go ask at the Feiyun Commerce Guild. Thanks, Baiju. You're quite welcome. Good luck to you all. And if there's anything further you need from me, just come to the Boo Boo Pharmacy. เอาจริงๆนะเทียวอะ เล่นแค่เควสเดียวก็เหนื่อยแล้ว เทียทำได้ละมั้ง Master Xingqiu, thank goodness you're finally back. Oh? Why do I detect an urgency in your voice? The guild has had a whole string of strange orders in recently. Everyone's been completely caught off guard.
Your father gave me specific instructions to ask you to stay and help out if I happen to see you. I see. Have someone sort the orders by type for เก now. มนี้ I'll เหนื่อย deal with อ่าน them myself ใช่ shortly. แค่ยังไม่จบเฟสแรกเลย how เหนื่อยแล้ว wonderful. Thank you, Master. With you on the job, I can breathe a sigh of relief. จบเฟสแรกไปบูซะหน่อย อยากไปบูแล้ว Glad you're here. We want to ask you for some information. Traveler, Paimon, please wait a moment. Shu, I need to entertain some guests. Please continue with your work for the time being, and we'll discuss the matter of the guild's orders in more detail later on. Understood, Master Xingqiu. Then I will leave you in peace. I wasn't counting on finding you here today. What's going on? And how, pray tell, may I be of service? Xingqiu, have you ever heard of ไม่ต้องห่วงค่ะคุณเทียคอนเทนต์อาคอนควิสไม่รู้แค่7 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเลยเหรอ7 ชั่วโมงเลยเหรอเทียทำอะไรอยู่เนี่ยวะเอางี้ดีกว่าวันนี้เทียจะได้นอนไหม Oh, I see. เทียนึกว่าจะแบบ So 5 you've ชั่วโม entered ง Lady Ningguang's contest as well. as well? Do you โอ้ไม่นะ The truth is, the Feiyun Commerce Guild is in possession of some sunset vermilionite, but only one piece. We are holding it on behalf of someone who has asked us to put it up for auction, and a lot of interested parties have already come That was to us not a fucking inquiring about joke. the price. Seriously? At the end of the day, it all comes down to supply and demand. In this case, I'm guessing the final transaction price may be in excess of 500 million? Honestly, I would recommend that you don't bother bidding on this one. The price is greatly inflated, and it's just not worth it. But without any sunset vermilionite... Don't panic. I don't suppose you ever heard of Sea Gazer? Who? Sea Gazer was once very close to Mountain Shaper, but if I am not mistaken, he has already passed away. Yes, precisely. I didn't know anyone else knew about him. According to records of drifting clouds, Sea Gazer once built an abode to store his rarest and most exquisite treasures, among which was some sunset vermilionite. After Sea Gazer passed, the abode was abandoned, and its location was lost to time. Luckily, I came into possession of a stack of folk history books just recently. They make some oblique references to this lost abode, and after cross-referencing them against each other, I'm now fairly certain that it is situated in the Lisha area. That's great! But is it really okay for us to just go and take his treasure? Wouldn't it be a little, disrespectful? With him being an Adeptus? You needn't worry. As far as I understand, Sea Gazer was very open-minded. Even while he was alive, he wouldn't have let something like this bother him. Open-minded? สวัสดีนะคะคุณเจง described in this way ตอนแรก before. May I ask where you read that? เทียนึกว่าเกมนี้จะไม่ทรมานเทียนะเพราะเมื่อวานที่เล่น TFT ไปใช่ป่ะรู้สึกว่าทรมานตัวเองมากแต่เทียว่าการที่จะต้องเล่นเกมนี้อีกแบบ7 ชั่วโมงอาจจะทรมานเทีย Just a rumor I heard out in the mountains. All right then, let's go. There's something about this young lady that reminds me of a good friend of mine. Oh, I almost forgot. Adepti abodes tend to have very ingenious designs, especially when it comes to their defense mechanisms. Plus, it's likely to be crawling with monsters after being abandoned for so long. So please, be very careful. อย่าเพิ่งไปลงเล่นฮัลโหลคืนมอลลี่มานะวันเนี้ยก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกัน Okay, we will be. Thanks, Xingqiu. เฮ้ยเราจะได้ไปแต่ละถ้าเราไปอโบดใช่ป่ะมันแปลว่าเราจะได้ต่อสู้แล้วป่ะด้วยความไม่แสนจะต่อสู้กันครับทุกคนอุ้ยอาโลนะคะคุณกาสึนะนึกว่าคุณกาสึนะจะสิงแต่ไลฟ์อัญญาสิ Let's see. Xingqiu said it should be
around here, but Paimon doesn't see anything. กลัวผีก็ออกมาฮะอ้าวผีหลายคนอันยาน่ากลัวขนาดเลยเหรอเฉยเลย This place was hidden using a special adepti art. But now that I have removed it, we can inspect the area more closely. Wow, that's amazing! อันนี้คือมันควรจะต้องมืดใช่ไหมใช่เลย Hey, look! จริงเล่นวอลโลเราเหนื่อยเล่นแอลแทน โอ้ดูสภาพนะเล่นเกนชินแล้วเหนื่อยก็เลยย้ายไปเล่นวอลโลเล่นวอลโลแล้วเหนื่อยย้ายไปเล่นแอลอ้วกนะอ้วกได้เลยนะคะงั้นน่ะอ้าวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเควสหรอThe Sealy got to here and then disappeared. โอเคเขาบอกว่าเราควรเล่นกับไฟกับน้ำแข็งใช่ไหมโอ้ยแม่งกากอะน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณวายูย้ายไหมเอาฟิชเชอร์ออกเอา เอาหินมาใส่อย่างนี้ต้องเล่นกับอะไรนะเล่นกับหินแล้วก็ขย่ามาใส่ไหมถึงแม้ว่าน้องจะแม่แล้วก็ลองดูแล้วกันอ้าวเดี๋ยวนะอ้าวอ๋อนี่ Ready when you are. People player be like โอ้ขอโทษได้ไหมคะที่มีแต่ท่านลมชิวๆแหละใช่ไหมชิวๆมีใครเล่นตอนนี้แล้วบ้างคะตอนนี้เล่นยากแค่ไหน Weren't we at a waterfall just now? Oh, so many clouds. It feels like we're high up in the sky. โอเคหยุดพูดอยากสู้แล้ว With any luck, the sunset vermilionite we're looking for should be in here. Really? Let Paimon see. Huh? Isn't that the Sealy from before? น้องน่ารักจัง It's gone and snuck beneath the clouds. And now that Paimon takes a closer look, the rocks and trees here don't seem complete. Oh, could there be something below the clouds? These are not real clouds. They are the product of an adepti art used for spatial partitioning. If we want to go down, we must first destroy the mechanism that is maintaining the adepti art. All right, then let's do it. I sense the presence of monsters in this place. I don't know where they are hiding, so we'd better be careful. โอเคอุ้ยมีให้ไปอุ้ยได้เล่นชุนเหอด้วยมีให้เลือกไปให้เยอะจังหลายทางจังถ้าเรากระโดดไปเราตายปะอันนี้เขาทำอะไรนะอันนี้ก็ไม่เป็นแล้วใช่ไหมเราเดินได้เลยไหมอ่ะตายไหมวะไม่ตายชิวTake your true form. One with nature. อุ้ย Prepare to die, fool! ไม่อยู่น้องก็เลื่อนรถเฉยเลยอันนี้คืออะไรอ่ะไม่เกี่ยวปะหรือมันเกี่ยวอ่ะอยากรู้ว่าเสียงคลิกมันเข้าไหมอ่ะ
โอเคgot it อ้าวก็ไม่ได้เร็วขึ้นนี่หว่าเดี๋ยวนะอันนี้เคยไปทางอ๋อ เทียนแรกเราดูงงๆป่ะเพราะเทียงงงอุ้ยลงมาได้เลยเยี่ยมจิม The wind knows me. อุ้ยกดผิดตัว Obey! It appears that we've been taken for intruders. This time, why not allow me to take care of this? โอ้ Foreign, useless. Disappear, worthless. Here. อะไรนะ คุณ24 Man พิมพ์ว่าอะไรนะคะ Boring. Don't get frostbite. โอ้ why should her so damn hot วะแล้วกูต้องตอบเขาว่าไงวะ The core of the mechanism is exposed. Now's our chance. เยี่ยม Whoa! We're gonna fall! Is everyone okay? Look! Vestiny disappeared beneath the clouds again! It looks like we need to go further down. But before that, let's destroy the guard mechanisms on โอ this เค level ชิว first. ชิวใช่ไหม Here, worthless. Boring. Teamwork is dreamwork! Let's light that's gonna hurt in อ่า the morning! กดผิดกดมั่วแล้วเนี่ย Manifest! Obey! This one will be frozen. One with nature. Clouds high. The birds come. Useless. I'm going in! Disappear. โอ้ Worthless. เกี่ยวอะไรกูเนี่ย Here. น่าจะสู้กับตัวนี้ปะหรือว่าไม่ต้องอ๋อต้องสู้จริงๆด้วยWe're gonna fall! This time, we're really gonna fall! Ah! So high! Luckily, there was a pool of water at the bottom. Otherwise, that could have ended very differently. อ้าวไม่ต้องสู้หรอเยี่ยม Hey! That series on the move again! Let's catch up with โอ้ you! เมื่อกี้ใกล้มาก What's different about this stone wall? Let's take a closer look. หรือเปล่าวิอะไรอ่ะคอมนะคะ
อันนี้เหรอวิวิยังจะไปต่อไม่ได้แล้วปะF2นี่ทางนี้ เรียบร้อยครับไม่มีให้เราลืมใช่ไหมไม่มีหรอก Fallen leaves, adorn my night. โอ้ก็ทีเดียว Let's light it up! Adventure useless! Wind strider. อ๋อไม่อยากสู้ตัวเองเลยวิ่งหนีได้มาวิ่งหนีได้มา Get out of my way. Teamwork is dreamwork! Boring. By ordinance divine! Evil conquering. Here. Useless. Worthless. เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยไม่เหนื่อยแล้วอ้าว The wind knows me. Clouds high. The birds call. อย่า Time to go. เฮ้ยพี่ตัว Couldn't break the curse. แป๊บขอรอแป๊บนึงได้มาขอรอแป๊บนึงได้มาเดี๋ยวนะอาหารมันอยู่ช่องไหนวะเนี่ยขอเป็นเน็ตฟื้นด้วยเอาเป็นเน็ตฟื้นก่อนโอ้สภาพโอ้ต้องสู้กับ2ตัวนี้พร้อมกันเนาะทำไมเรากดไม่ไป One with wind and cloud. Oh, so sorry. Disappear. Worthless. อ๋อ Here. โอเค Everybody stand back! ขอคิวตัวเองก่อนไม่ไหวแล้วโอ้เลือดแดงเลยอุ้ยสวยเป็นบ้า Look over there! Could that be the sunset vermilionite? สวัสดีนะคะคุณแบงค์ลัทธิพาโดรุยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเทียนะคะอุ้ยอันนี้น่ารักนั่งได้ไหมอะนั่งได้ไหมอุ้ยน่ารักเป็นบ้าเลยวันเราคาไลฟ์เยี่ยมวันนี้น่าจะไลฟ์
วันนี้ไม่น่าจะเหมือนกันจะไลฟ์สักกี่ชั่วโมงแต่น่าจะเกิน2แหละวิตอนนี้นะเราก็มีเซตการน้ำชาทำไมถ้วยชามันถึงได้อยู่อย่างนั้นวะช่างมันแล้วกันวิ่ง Is this it? Is this the sunset vermilionite? It's so huge. That's true, but then again, why isn't it floating? Prostrate doesn't float until it's activated. อ่า It may look different from most ordinary stones, but it weighs around the same amount. Only after being activated does prostrate reveal its true nature, breaking free from the shackles of the mortal realm and วัน ascending นี้ up ผมจะ into ปั่ the นงานไป heavens. ด้วย ได้เลยครับ Wow, Shenhe. ตั้งใจ You seem ทำงาน to know นะคะคุณเบ everything น about this. Only because my master is fond of chatting about these things. The moment she has some time to spare, she'll come straight for me and จะได้ start ไม่หลับ telling me story after story. หลับได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ I don't care for her stories most of the time. I certainly didn't expect them to ever come in handy like this. Hold on a sec. Paimon just realized something. If we activate it here, there's no way we'll be able to get it back to the site, right? Heck, we'll be dragged up into the sky too! But if we don't activate it, how else are we gonna lift it? This rock must weigh well over 1,000 pounds, surely! Don't worry. I can handle the weight quite easily. ฮะเอ่อ Are you sure? Be careful. Please don't worry. I'm well aware that a prostrate sample this large must be highly valuable. I will be gentle with it and make sure it does not get damaged. My safety. That's right! Paimon's sure you can handle it and everything, but if something this heavy lands on you, you're gonna get yourself hurt, no matter who you are. You gotta be extra careful when lifting heavy objects. It's just common sense. Is it now? Well then, thank you. โอเค I'll go on ahead with the prostrate. Let's meet at the building site later. อุ้ยเขายกได้จริงเหรอ Able to carry that huge rock all by herself. อุ้ยหายไปเลยทั้งนั้น Adepti super strength much? We can't slow down. โอเคเราจะไม่ฟังไพ่หมดจนจบนะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะชักช้าไม่ได้ เราจะต้องเร่งรีบสปีดรันครับสปีดรันจริงๆเราควรจะปิดแล้วตั้งแต่แรกวะ เทเลพอร์ตตุ้งสวัสดีค่ะ คุณสุรเดชโตบุรินทร์อันนี้ใช่ไหมอันนี้เปล่าอันนี้หรือเปล่าคะถ้าเทียอ่านชื่อใครผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ผมเลยชอบเสียงอาหารฉุกเฉินจริงๆ จริงคิดว่าไปมันเสียงน่ารักมากเลยแต่ว่าน้องแบบว่าจริงๆนะจริงๆอยากจะบอกว่า เทียรู้สึกว่าไปมันเสียงเหมือนคุณมอลลี่เลยอะแต่ว่าเราไซส์น่าจะประมาณเท่าๆกันด้วย Oh my god, I can't believe my eyes. How can she lift that massive rock all by herself? She's got to be one of those adepti, surely. Oh, mighty Adeptus, please give me your blessing so that in the coming year I may reap a more bountiful salary. This is top tier in size and quality, and the condition it's in is quite simply immaculate. I'm going to award you full marks for the Sunset Vermilionite item. May I take your name? My name isn't important. I'm not even here to compete. I was just delivering this for some other people. They should be here any minute now. Shenhe, and Ningguang's little helper. อุ๊ยทำไมเรียกอย่างนั้น Ah, so you're the ones behind เรียก this. little helper No แต่ว่า wonder. The rarest talent turns in the rarest prostrate specimen. But I have to correct you on one point. It's not helper, it's secretary. Okay, Miss Secretary, what do you think of the rock we found?
pretty amazing, right? สวัสดีค่ะคุณอาเมะ In truth, it is the finest piece of plastrite we have received so far. If everything goes according to plan, we will use this piece in the foundation of the Jade Chamber, which will enable us to proceed to the next stage of construction. As a side note, Lady Ningguang has rented some dwellings in the nearby area to serve as accommodations for the contestants. If you need a place to rest, you are welcome to stay there. Now, please excuse me. As you can see, there is still a lot of work to do on the building site. เรียกชื่อผมไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ถ้าไม่เล่นมุกนี้แล้วรู้สึกแปลก Everyone was singing your praises. ๆน่าจะเป็นเพราะว่ามุกมัน มุกมันค่อนข้างเสียวนะคะ Oh, really? What kind of reaction is that? So strange. Aren't you happy about it? Whenever Paimon gets praised, Paimon can't help but hold her head up high and break into a big smug smile. เนี่ยบอกทีว่าไปหมดไม่เหมือนคุณวอลลี่แบบ I've had similar compliments before. They call me an adeptus, treat me with great deference and respect, as if I'm set apart from the common folk. Yeah, 'cause that's how adepti are. At least the ones we've met are pretty unique and reclusive too. But I am not... ไม่ชินเลยฮะเกนชินเสียงอิงก็แบบว่าปกติเวลาเทียเล่นเทียแบบว่าเล่นไปแล้วแบบว่าไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่เทียฟังอย่างเดียว Shanna? I'm fine. I've been exerting myself quite a lot ever since we set foot in that abode. I'm just a little fatigued. Well, Byron said that there are some makeshift hotels we can use, right? Let's go check in and take a rest. No need. I simply need to find myself a secluded place in the wilderness to sit and meditate in silence. You can't do that. It's dangerous out in the wild on your own. When you're hungry, you go eat something tasty. And when you're tired, you go lie down in a nice, comfy bed. Alright? Seriously, don't punish yourself like this. Okay, if you insist. Great! Now we're talking. ขอบคุณ Let's head to our hotel. ขอบคุณสำหรับเขินเสียงตัวเองขอบคุณสำหรับตัวเน็ตนะคะคุณสมิตรินสู้ๆกับการปั่นเควสนะคะคุณเทียขอบคุณค่ะวิคุณสุ่มได้เสียงอาลาด้วยโอเคอุ้ยไปไหนวะเนี่ยกูเดี๋ยวก่อนปึ๊บมันต้องขึ้นนี้ใช่ไหมขึ้นแหละหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ตรงนี้หรือมาคืออีกตรงหรือมาคืออันนู้นหรือมาคืออันนู้นปะใช่แหละมาคือตรงนี้แหละใช่แหละใช่ไหมสวัสดีค่ะขอที่พักหนึ่งที่ได้ไหมคะ Checking in, are we? You're just in time. We only have 2 rooms left. อุ้ยเหลือ2ที่พอดี Since เลย this was chosen as the building site for the new Jade Chamber, we've had a constant stream of people in this area. So business is booming for me today. Very few vacancies. You're lucky you got here when you did. เที่ยวแบบนั่งดูแล้วเที่ยวอยากกินป๊อปคอร์นมากเลยทุกคน One of your rooms is still being cleaned. I guess it should be ready within the hour. The other room is just at the door on the left. Here are your keys. All right. Hope you enjoy your stay. Please excuse me, I'll leave you to it. Shenhe, you should go get some rest. We'll hang around outside until the other room's ready. สวัสดีค่ะคุณเรน Paimon's gonna go see if there's anything good to eat around here. Paimon couldn't help but notice one of the guests walk in with a huge grilled chicken drumstick before. ทำไมไพมันต้องพูดถึงอาหารอะตอนนี้เที่ยหิวอีกแล้วอะ Let's buy one for Shenhe too.
she can have it as a midnight snack. Or save it for breakfast tomorrow. All right. I will head to my room for now. If you need anything, don't hesitate to disturb me. I'm a light sleeper. I will hear if you knock on the door. See you tomorrow. Hey, isn't that Cloud Retainer? โอ้ What's she doing here? Let's go and say hi. เฮ้ยคนหน้าตาคุ้นๆสรุปแล้วคาริเทนเนอร์เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ อาหารฉุกเฉินพูดถึงอาหารโอ้แต่เอาจริงนะตอนนี้เที่ยหิวแล้วเนี่ยแบบ พูดถึงอาหารแล้วหิว สวัสดีค่ะ One trusts you have met Shen-He. So, are you getting along quite well? So far, so good. Yeah. So, you know Shenhua too, Cloud Retainer? เกนชินเกมน่ารักแต่พื้นที่น่ารักใช่สำหรับเทียนะเทียว่าเกนชินใช้ไอ้นี่เยอะมากเลยอะพื้นที่ในการแบบดาวน์โหลด Naturally. Save for Ganyu, who spends the majority of her time in Liyue Harbor. All the Adepti living today are acquainted with Shen-He to some degree. Cool. So, what's her Adeptus name anyway? Calling her Shenhua feels kind of friendly, but also kind of disrespectful. So Paimon's thinking maybe it'd be better if we called her by her Adeptus name instead. Her Adeptus name? Why, pray tell, would Shen-He have an Adeptus name? Don't all Adepti have a special title they go by? On this latter point, you are correct. However, Shen-He is human. Oh, right. Wait, what? What? You knew already? So is Paimon the only one who didn't know? Do you mean to say that she presents differently from ordinary human beings? ไปปั่นเควสบ้างดีกว่าดองไว้เยอะเหมือนกัน คุณเล่นมาปั่นเควสด้วยกันไหมคะ Well, to start with, her problem-solving methods are extremely direct. Ah, yes. She was like this all those years ago when one first met her. In this, one first found Shen-He by chance in a cave. One was passing by and sensed the presence of a god's remains. แค่คิด Being ก็ of เหนื่อย an แล้วครับ ever-vigilant disposition, เหนื่อย one จริง entered immediately to inspect the scene. Inside was Shen-He, then aged around 6 years old. In her hand, she held a dagger with which she was confronting a monster that was the god's remains incarnate. That sounds so dangerous. When one arrived, she had already been locked in confrontation with this monster for several days. Most mortal children are fragile, both physically and mentally, and are highly reliant on their parents for survival. But not so her. That she was able to endure such terrible danger was due not only to her strong willpower, but also to the bloodlust and homicidal instinct with which she was born. One dealt with the monster, yet she still refused to lower her guard. She even pointed her dagger in one's direction and remained ready to strike. Only after she was satisfied that one had no intention to cause her harm did she finally relent. She then passed out without uttering a single word. In other words, if you hadn't passed by that day, Shenhua might have... Not necessarily. Upon one's arrival, one could sense that the god's wrath was gradually receding. Even had the stalemate continued, one suspects that Shen-He may have still emerged the victor of the confrontation. Wow. That's still so dangerous, though. Why was a tiny little kid battling against the wrath of a god in the first place? Alas, the mortal world is rife with suffering of every kind, and she had experienced her fair share of this even at a tender age, seeing that she was homeless,
one decided to adopt her. Indeed, it is one to whom she refers. Xianhe has an extraordinary constitution, making her well adapted to practicing the Adepti arts. All the Adepti cherished her talents, and so we were willing to train her. However, her homicidal urges did not subside with age. Rather, they grew stronger day by day. Mooncarver once performed a divination for her. He declared that her fate is to bear the curse of calamity. Consumed by malevolent energy, she is prone to bring harm to those around her. Such is the magnitude of the danger this poses, that her soul must be bound with red ropes to keep her homicidal instinct at bay. The red ropes have indeed served to keep her calmer and more content. They also seem to have rendered her somewhat inexpressive. Perhaps the red ropes are so powerful that they have suppressed some of her other emotions as well. It is only by fate that people's paths may cross. Now that Shenhe's path has crossed with yours, please be sure to treasure the gift that fate has given you, and take good care of her. Oh, now Paimon gets it. You came out here to check up on Shenhe because you were worried about her, didn't Huh. You dare draw such a facile conclusion on the nature of one's present excursion? ไม่รู้ว่านางเป็นซึนนะเนี่ย Incorrect. The truth is that while Liyue Harbor may seem peaceful today, danger is always lurking in the shadows. Ningguang once made a bold assertion that this is to be the era of the contract between Liyue and the humans. Well, one is most curious to observe how she will respond to the coming storm. If she handles it admirably, one is willing to be a witness to her achievements. But if she... Let us conclude our conversation here for today. One has occupied enough of your time, and night is approaching. Be sure to get ample rest. งั้นผมขอตัวก่อนนะคะผมเริ่มวูบแล้วดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะคุณสุรเดชไอเชครับผมปั่นงานเสร็จแล้วล่ะโอ้ปั่นงานเสร็จแล้วเหรอคะคุณเลนบอกว่าจะกดคำรัวๆคือเทียก็ชอบกดคำรัวนะบางทีแต่ว่าแบบว่ารู้สึกว่าต้องเสียบเนื้อเรื่องนิดนึงเดี๋ยวไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเท่าไหร่นกปักซึนละเมา Shenhe isn't an Adeptus after all. She just grew up around the Adepti. กดเปลี่ยนเวลาเป็น8 โมงเช้าฮะ8 โมงเอ้ยเลย8 โมงแล้ว8 โมงแค่แบบพยายามไม่พูดแทรกตัวละครอะแต่ว่าแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะน่าเบื่อไปไหมสำหรับทุกคน Hey, so Shenhe. Master has relayed my situation to you, I take it. Oh, how did you know? I'd intended to wait until you came back before going to sleep, but I didn't hear you come in. I was worried that something may have happened to you. So I went outside to check and caught sight of my master. On top of this, you have been acting very strangely around me this morning, causing me to suspect that my master must have told you everything about me. After all, Master is... very talkative. Sorry, Shenhe. Paimon had you down as an Adeptus this whole time, but it turns out Paimon was wrong. It's okay. I don't mind. The fault is mine for not explaining everything to you sooner, because in my experience, trying to explain is a futile pursuit. Still, though you mistook me for an Adeptus, you never treated me as distant and unapproachable.
Instead, you treated me as you would a friend. For this, I am very grateful indeed. To be fair, we've met our fair share of real adepti, too. Anyway, now it's settled. From now on, you're our friend. Whether you're an adeptus or a human isn't the important thing. First and foremost, we're just plain old friends. Got it. Although I don't know quite what it entails in terms of what I have to do, I must say I like the title friend very much indeed. Great! Well, now that we're all rested up, we should start searching for the other 2 items on the list. But before we do that, let's go to the building site and ask Ningguang's little helper how the progress is going. After all, Sunset Vermilionite is so rare. Paimon doubts many competitors will really be able to find any. If it turns out some of them have given up already, we'll be able to take things a little more slowly. Oh, and another thing. We bought some grilled chicken drumsticks on the way back last Oh, night. yakin. There was a place just outside. Yakin jang. Here's one for you, Shenhua. Try it. They're so good. I concur. It has a rich flavor, far more agreeable than those I've cooked for myself in the wilderness in the past. Huh? Look! The Jade Chamber is floating into the sky! อะไรกันพอเห็นไพ่มอนต้องนึกถึงคุณเทียไม่เห็นไพ่มอนต้องนึกถึงคุณวอลลี่สิเนี่ยใครก็ได้ Photoshop วอลลี่เป็นไพ่มอนนะคะเดี๋ยวเทียกลับไปทำเองก็ได้เหมือนเด็กเลยนะสีผมก็เหมือนเนี่ยดูสิ But it seems to be tied down by something. That's because it's not finished. Hey, Bywin! And hey, Beta! And hey, person Paimon doesn't know? Given the enormous scale of the Jade Chamber, we split the construction work into 2 phases to make sure the structure remains balanced. Before we find some suitable plastrite, we build the Jade Chamber's keel at ground level. Once the plastrite is ready, we place it into the keel and let the partially constructed Jade Chamber rise up to the height of the surrounding mountain peaks. The remainder of the construction work is then carried out at that altitude. Once everything is ready, we release the iron tethers and allow the Jade Chamber to rise to its target altitude. Miss Bywin, we've brought some new materials to submit. One moment, I'll be right there. The construction work has only been able to progress this rapidly thanks to the plastrite provided by you. Lady Ningguang is most grateful and looks forward to seeing more of your work. Oh. Wow, can't believe you sourced the plastrite so quickly. It's the key piece of the puzzle. Looks like you beat us to the punch. Beto, you're joining the Jade Chamber contest too? Sure am. I happened to get my hands on a chunk of Sunset Vermilionite on a voyage a while back, so I figured I'd bring it over. Huh. So even though it's rare, we're not the only ones who managed to get a hold of it. เห็นแล้วนึกถึง I've เคว got ส some introductions เจ็ to ด do. แชมเบอร์ลมเลย This is ชอบ the เควสนั้น renowned มาก Miss Yun, or Yunjin, probably the most famous figure in the Lyra opera scene. ชอบเควสนั้นมากเหมือนกันเควสที่แบบเสี่ยวแบบว่ามารับตัวละครเอกเอาไว้ใช่ไหมแบบคือเทียชอบเสี่ยวมากๆใช่ไหมก็เลยชอบเควสนั้นมากๆเหมือนกันครับ Greetings. These two are Paimon and the Traveler, both good buddies of mine. And this is, sorry, I'm not sure we've met. Shenhua. I am their friend. Good to meet you. A friend of a friend is my friend too. Or, as I like to say, a mate of a crewmate is part of the crew. Miss Yun is also here for the contest. Turns out she needed to borrow a boat, so we came together. It's an honor to finally meet you both. I've heard much about you. Miss Shenhe, though we are only meeting for the first time, I have a feeling that we will get along very well indeed. To be honest with you all, I am in great need of this opportunity to ask Lady Ningguang a question. That's why I joined the contest. Thanks to my father's connections, I was able to acquire a specimen of the plastrite required. Fortunately, it was approved for submission, despite being a little on the diminutive side. Wow.
So it looks like the three of us are competitors now. Excuse me for prying, Miss Shenhe, but are you competing as well? No, I don't have any questions for Ningguang. I just wanted to help her win. In that case, I have a proposal to make. Lady Ningguang said that the first 3 contestants to procure all 3 materials will be awarded the chance to ask a question. Well, there are 3 teams here. We can split the prize between us. Instead of competing against each other, we could work together to secure the top 3 places between us. What do you think? คุณยิบ4 แม่จะไปซื้อหนูหมอเอาครับเอาขอเล1 ถุงแล้วก็ขอไอติมครับเอาไมโลแมกมานะแล้วก็ขอมีคิดแคทแล้วก็เอาเยลลี่ครับเยลลี่เอาเป็นกัมมี่แบร์นะไม่เอาจอลลี่นะแล้วก็ขอมีอะไรอีกอะปกติอันนี้คือไปเซเว่นใช่ไหมเซเว่นใช่ไหมถ้าไปเซเว่นขอมาม่าด้วยแล้วก็นั่นแหละคน24 แม่จ่ายใช่ไหมอะ Sounds great, but how does that change things exactly? เทียน้ำตาลเท่ากับไม่คุณแบบเทียกับน้ำตาลเท่ากับความสุขจนวันนี้น่าอุ้ยพูดแล้วอยากกินขนมอ่ะ I think I see where you're going with this, Miss Yoon. The plastrite was the most difficult item to source by a long shot. Luckily, all 3 of us managed to get our hands on it. The 2 remaining items aren't quite so rare, so as long as one of us finds a way to source it, the other 2 can hop on the bandwagon. How'd I do? Is that what you had in mind? Precisely. Huh. Interesting approach. Okay then. All right, I'll go first. I have some leads on these wonder cores. อุ้ยผมเลี้ยงคุณเทียทั้งชีวิตเยี่ยมเลยเทียแบบว่าหิวมาก อุ้ยไม่ต้องก็ได้นะแต่ว่าแบบเทียเป็นคนกินเก่งมากเลยนะถึงแม้ว่าเทียจะกินอะไรไม่หมดเลยเทียแบบว่าชอบกินหลายๆอย่างแต่ว่ากินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้คนอื่นกินแทน From what I've heard, the core itself is really not that difficult to make. The hard part is getting hold of the ore used as raw materials. I'm gonna head back to the ship and ask Su-Ling if he's heard of them. You guys... We will head into town and seek advice from Master Zhang of Hanfeng's Ironmongers. Thoughts? Wonderful. We'll split into teams then, and whoever makes progress first brings all of us a step closer to victory. I'm gonna take off. See you later. หน้าตาน่ารักจังเลยชอบแบบว่าไอ้ฟูข้างบนตรงหมวกมันดูนุ่มนิ่มอะ Okay, let's go. By the way, what question are you gonna ask Ningguang Yunjin? I'm looking for a venue to host the performance of our new opera. Lady Ningguang has excellent judgment, so I would like to hear her opinion. Ooh, what's the opera called? Paimon wants to go see it. The opera is a labor of love by my father. He wrote it based on a popular urban legend about an evil spirit and an adeptus. It's called The Divine Damsel of Devastation. Oh ทุกคนเห็นมันขึ้นเมื่อกี้ปะเทียเล่นต่อไม่ได้เว้ยเพราะว่า The current request please check details มันคือเควสไหนวะ ไม่นะมันคือเควสนี้ Oh my god ต้องมาเล่นเควสนี้ก่อนอีกเทียบปิดไลฟ์ตรงนี้ได้เลยไหมต้องมาเล่นเควสนี้อีกโอ้แล้วเนี่ยโดนเหมือนกันไปทำเควสย่อยโอเคข้ามนี่ไม่มีเสียงพูดข้าม
ไม่อ่านเราทำอะไรอ่ะpay blah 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 ไปความรวดเร็วรวดเร็วเกินเราจะไวเหมือน The Flash แล้วเท่าเคสจะไวดัง The Flash เราเป็น Barry Allen นะ Hello. Are you here for something off the shelf, or do you need something forged? Excuse me, Master Zhang. We were wondering if you'd heard of something called a wonder core. คืออะไรวะ Of course I have. Sorry, who's asking? My name is Yunjin. Perhaps you don't know me, but I believe that you forged some weaponry for my father in the past for stage use. Yunjin? Stage use? Oh, so you must be Miss Yoon. Sorry, my brain's finally caught up. It's not used to doing much beyond bashing a hammer. So, you're here to ask about wonder cores, huh? As it happens, I do know how to make them. Matter of fact, I made some for Lady Ningguang back when she was building the original Jade Chamber. คนทำออริจินอลเลยนะเนี่ย The types of ore needed to make wonder cores are a little hard to come by. Lady Ningguang supplied them herself last time. No, we were gonna ask you what kinds of ore we need. Sure. Well, you'll need two kinds. Star Splinter Iron and Subrosium. If I remember correctly, Lady Ningguang sourced her Star Splinter Iron from the Mount Tianheng area. They say it resonates with visions. It could take some work, but if you stick with it, you'll find some eventually. As for the Subrosium, though, that's trickier. It's all but unheard of on the market. I'm really not sure. Sorry. What I've heard is that the people around Mount Tianheng have some sort of magic trick that can pinpoint the location of the stuff. มายากลเหรอ Of course, it's probably just hearsay. If you want my advice, start by looking for Star Splinter Iron around Mount Tianheng. And if you run into any locals, ask... Mount Tianheng. Interestingly enough, the story of the divine damsel of devastation also takes place on that mountain. I hear the view there is quite spectacular. A favorite destination of the Adepti, in fact. Perhaps it can give me some inspiration. Let's not delay. We should head straight there. เราจะพยายามได้ความเร็วสูง I came to Mount Tianheng once with my father as a child. I remember it being such a long climb that I could barely feel my legs by the time we reached the top. This is quite a trip down memory lane for me. Look at these majestic towering peaks and the gently flowing streams. It's like setting foot in paradise. No wonder the legend of the divine damsel of devastation is said to have taken place here. Adepti wander oft where mortals seldom stride. Indeed, this looks like a place that one might expect to be frequented by Adepti. The Divine Damsel of Devastation is your upcoming opera, right? And the story takes place in Mount Tianheng. Huh. Seems like you have a real connection with this place. What's the story about, though? It's the story of a girl becoming a hero. Cool. A hero story? They're Paimon's favorite. The legend first arose in this area. It is said that there used to be a prosperous village on the mountain. In that village, there was a loving couple who were completely devoted to one another. One day, a terrifying monster appeared. The wife was out collecting herbs and was captured by the monster. The vile and vicious monster told the villagers, "If you want to live, you must sacrifice a child to me." What a nasty piece of work! Paimon sure hopes this monster gets put in its place! But the monster was so terrible and so strong that all within the village were terrified of it. They had no choice but to give in to the monster's demand. Just while they were discussing whose child would be given over to the monster, a little girl suddenly stood up and came forward.
girl! Unbeknownst to anybody else, she was concealing an exorcist's blade. She approached the monster's lair, feigning fear and trepidation. When she finally arrived, she courageously drew her sword and entered into a fierce struggle with the monster, from which she eventually emerged as the victor. Her extraordinary abilities drew the attention of the Adepti, and they took her as one of their own. Her story became the stuff of legends. But alas, the paths of mortals and Adepti seldom cross, and she would never again re-enter the mortal world. And so, destined to grace the mortal realm for but a brief moment, she vanished like a wisp of smoke into thin air. That's how the opera ends. Oh. I really like this story. But I personally think that perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be. I'm not sure she deserves all the praise she is given. I've never considered that before. Opera is always an interpretation of the events it purports to portray. A certain degree of deviation from the truth is always inevitable. When my father wrote the script for this play, I suppose his intention was to inspire his audience with the character of the divine damsel. I think it's a great story. Well, it sure inspired Paimon! Let's go get ourselves some Star Splinter Iron! Yeah! โอเคเฮ้ยเดินไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนน่าจะอยู่ในวงกลมนี้ใช่ไหมวิไม่อยากสู้ถ้าให้เราน่าจะอยู่ข้างบนแหละ Follow the wind. นี่ไว้อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยเห็นนี้มาก่อนเลยวินู่นอีกอันหนึ่ง This should be enough Star Splinter Iron. Now we just need to find that Sabrosium. I think I saw a village on our way here. Master Zhang said we should ask the locals for help. Why don't we try น่า there? จะเป็นคุณลุงคนนั้นใช่ไหมเพราะว่าเขาดูเด่นอะ Hey, there really is someone here. Yunjin, looks like you were right. Excuse us, sir. Can we ask you something? Huh. He didn't seem to catch that. Hello, sir. We were just passing by and wanted to ask if you happen to know anything about Sabrosium. Is he trying to tell us to look for clues in the village? Shenhua, Yunjin. Sorry, you can go ahead without me. I'd like to have a word with this gentleman. If that's okay with you, Uncle Mingjin. It's... Shenhe. Shenhe. You're alive. The rumors were true. So, all these years? I'm sorry, I don't know how to find Sabrosium. But I think you can find some information in the village. This place is deserted now. No one ever comes here. So you can rummage around all you want. Huh? You know this guy, Shenhua? Thank you, kind sir. We'll go and take a look around. Don't worry. Mingjin has no ill intention towards Miss Shenhe. She'll be quite safe. Okay, then let's see what we can find in this village. คิดว่าเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับหญิงสาวที่เขาพูดถึงในเรื่องโอเปร่าใช่ไหมน่าจะเป็นตำนานเกี่ยวกับเฉินเหอที่บอกว่าเฮ้อันนี้เหรอ
One with nature. อ่ะหรือไม่เกี่ยวคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเฉินเหอที่บอกว่าอะไรนะคลาริทีเนอร์บอกใช่ไหมว่าเจอเฉินเหอตอนที่กำลังสู้กับความโกรธของพระเจ้า something something ใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นเฉินเหอแหละที่โดนส่งไป blah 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 Remains blah of a blah blah god, an abandoned village, Mount Tianheng. Does this mean that the true story of the divine damsel of devastation happened right here? In the time frame certainly matches, so it seems we're in the right area. Let's keep looking around. อ้าวติดโอเคนี่ Huh. What's this? โอ้ไม่อยากอ่านเลย So, Shenhe is the divine damsel? Now that I think about it, she does behave rather like an adeptus, and she is about the right age. So that's why I've been getting the strangest feeling whenever I chat with her. I should have noticed it earlier. According to this text, the divine damsel from the opera was actually the daughter of the loving couple. And she didn't volunteer. She was sacrificed to the monster by her own father. Oh, the truth is even more lamentable than the opera. Now I understand why Shenhe said the girl was not as brave as people think. It wasn't her choice to enter that ghastly situation. She was forced into it. Oh. It looks like my father may need to make a few revisions to his beloved opera. Wow. We've looked everywhere, but still no mention of Sabrosium. Let's have a look over there. น่ามันดาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย This is it! So basically, we need to go to the middle of the lake south of Mount Tianheng at dusk, and we'll find us some Sabrosium! Let's go back and tell Shenhe the news! โอเควิ่งฉันเธอเราได้แล้ว One year when I was back visiting, I heard a story about a white-haired adeptus from a merchant passing by. I never imagined it was you. I was a very close friend of your father's. I could have stopped him from performing the summoning ritual. I had plenty of chances, but I couldn't bring myself to stand up to him. I just let things happen, let it all escalate. Well, we all know how that story ended. I bring flowers back here every year. And each time I wish I had a chance to apologize to you. Apologize for what? If you'd stopped him, he'd only have found another way. There is nothing he wouldn't have done for his true love. Nothing. Do you still hate him? I don't know what I feel. I'm told my fate is to bear the curse of calamity, so my master bound my soul with red ropes to curb my aggression. But it also dampened my emotions, making me dispassionate, like the Adepti. So if you ask me how I feel about the past, if I hate my father or not, the truth is, I feel nothing at all. It must have been so tough for you all these years. Shenhe, we're back! Oh, then I will leave you all in peace. Shenhe, it brings me some solace knowing that you are okay. I'll tell you more about the old times next time we meet. Thanks, mister.
We found some info in the end. Shenhua, look. This tells us how to find Sabrosium. All we gotta... Let's go ข้าม then. ได้ไหมอ่ะคือจริงๆมันข้ามได้ใช่ไหมเชียร์เราไม่ไหวแล้ว Oh my god Miss Shenhe, there's something I'd like to talk to you about. Just now, in the village, we found your father's diary. It turns out that many of the details in the Divine Damsel of Dedication are not true ตอน to นี้ the แหละ facts. เชียร์ is in So pain I'd นะคะ like to change them. Why? I know I say that opera always deviates from the truth, but now that the main character is standing right here in front of me, I cannot simply dismiss your lived experience in favor of my father's fiction. It's okay. I like your version. But, My master once said that the day I learn how to use my strength for the good of others is the day that I can truly become part of human society. So, I hope that one day I might be brave enough to stand up and protect others, just like the girl in the opera. But I've never thought this way before, and I wonder whether I will continue to think in this way. Don't worry. I believe you will. In fact, I think maybe you've already started to become the person you aspire to be. You just haven't had the opportunity to see it for yourself yet. Shenhua! Yunjin! Cut the chit-chat! Let's go! มันรีบอะไรวะเนี่ย Beat us to it! ผมเข้าใจคุณเทียเพราะว่าผมก็ผ่านจุดนี้มาแล้วเหมือนกัน คืออันนี้ไม่น่าจะอีกนานใช่ไหมอ่ะ เทียลงไปหยิบป๊อปคอร์นดีไหมทุกคน ชะตากรรมของนักดอง โอ้โอ้อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเราหน้าตาคุ้นๆนะหน้าตาคุ้นๆนะหน้าตาคุ้นๆนะเราเฮ้ย เล่น1 เควสได้2 เควสพร้อมกันนะคะ โอ้ซิมอะไรใครซิมคือขอหยุดดูก่อน อ้าวเดี๋ยวนะเควสนี้มันจะยาวไหมอ่ะหุยอ้าวเฉยเลย โอเค middle of the lake คือต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ เอ้าเราไม่บอกเดี๋ยวนะก็อิดแบบนะวิ่งไม่เอาวิ่งก่อนโอ้โหว่ายไปลูกชอบจังเลยอะที่แบบตัวละครในเกนชินชอบว่ายท่ากบอะเวลาแบบว่ายช้าๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะแบบจับให้ว่ายท่ากบตอนนี้กี่โมงต้องรอตัว เดี๋ยวนะทุกคนจะว่าอะไรไหมถ้าเทียบแบบว่าวิ่งลงไปป๊อปคอร์นสัก10 นาทีไม่ถึงหรอกจะไม่มีใครว่าอะไรเทียใช่ไหมอ่ะ
เล่นเควสนี้ไม่ได้อีกโอ้ไม่นะใช่ไหมมันติดอีกแล้วโอ้ my god ชะตากรรมนักร้องชิวแหละไว้ชิวไม่เป็นไรถ้าเราได้เห็นหน้าเซียวมากขึ้นเราจะมีกำลังใจนะทุกคนเราจะมีกำลังใจใช่ไหมเสร็จแล้วง่ายๆเลยบลาบลาบลาเออเดี๋ยวเทียจะเปิดอันนี้ทิ้งไว้แล้วกันนะแล้วเทียจะวิ่งไปหยิบป๊อปคอร์นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะคะทุกคนดูหน้าน้องเซียวไปก่อนนะกลับมาแล้วแป๊บนะกลับมาแล้ว อุ้ยคุณวันลี่มาเหรอคุณวันลี่มาแล้ววันดีเทียไม่อยู่เหรออะไรกันเนี่ยโอเคคือแบบเทียกลับมาพร้อมกับป๊อปคอร์นกระปุกใหญ่งามถ้ากินมันแย่มากเลยอะไม่หรอเดินไปไหนเนี่ยอยากกินป๊อปคอร์นรสเค็มผสมรสชีสนะครับจริงๆอยากกินผสมรสหวานด้วยแต่ว่าจานมันใหญ่ไม่พอแบบถ้วยมันใหญ่ไม่พอก็เลยกินแค่2 รส
สภาพโมเดลตัวเองตอนกินแล้วมันตลกอ่ะจริงๆอยากกินโออิชิด้วยนะเนี่ยมันคอหกบับคอหกมาชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคเอากลับขึ้นไปข้างบนแป๊บอุ้ยเสียวคนเสียวสิก็เสียวเดียวแป๊บนะขี้เกียจปีนหินวิ่งเดี๋ยวนะจะไม่เหลือ energy แล้วว่ายน้ำไปแบบช้าๆนะคะทุกคนเดี๋ยวตายก่อนโอ้ไม่ตายรอดได้ไงวะเนี่ยเราสวัสดีค่ะคุณคิชิโร่เอ้ยคิริชิโร่เดี๋ยวนะหมุนนาฬิกาก่อน17ครึ่งวะ17ครึ่งเสียงป๊อปคอร์นไม่เข้าไหมใช่ไหมทุกคนหวังว่าจะไม่เข้านะ Reduced to just standing around. จะได้เจอไหมนะจะได้เจอไหมนะจะได้เจอไหมนะอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังโอเควิ่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวเหงาไหมคะต้องการคนไปยืนข้างๆไหมคะ What brings you here? Have they found a solution to the danger in the sea? Ningguang didn't tell you. Something has happened in Guyan Stone Forest. According to the contract, as an Adeptus, I should not get involved for now. But these things can be unpredictable. I have a contingency plan of my own. Only a single mountain lies between here and Liyue Harbor. If things get out of control, I will defend this place myself. Oh. น้องมาแค่นี้เหรอเดี๋ยวก็คุยกับน้องต่อ What brings you here? Have they found a solution to the danger in the sea? น้องมีแค่นี้เหรอน้องมีหน้าที่แค่นี้เลยเหรอ Didn't tell you. Something has happened in Guyan Stone Forest. According to the contract, as an Adeptus, I should not get involved for now. But these things can be unpredictable. I have a contingency plan of my own. Only a single mountain lies between here and Liyue Harbor. If things get out of control, I will defend this place myself. อ่ะคือน้องมีหน้าที่แค่นี้เหรอ That's everything we need. Let's head back and report in. สวัสดีนะคะคุณ Everyone's curious อา about นุน Joe's meeting progress. เป็นวีทูเบอร์ที่น่ารักมากๆขอบคุณนะคะพักกินน้ำแป๊บ ครบแล้วใช่ไหมก็กลับไปทำไมอะคะคือน้องเสี่ยวมาแค่นั้นเหรอ
แค่นั้นเหรอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องน้องเควสจบตรงนี้คือดีงามมากจริงทำไมน้องมาแค่เนี้ยฮะจบเดี๋ยวได้เจอน้องอีกใช่ไหมอ่ะมีใครเล่นคนที่จบแล้วบ้างเดี๋ยวได้เจอน้องอีกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวได้เจอน้องอีกใช่ไหม Oh, goodness. เมื่อกี้ถังผมขอโดนไหม This is some top quality ore you found. I think I'll get a good end product out of these. Guess now it's my time to shine. ได้เสียป๊อปคอร์น Hey everyone. อุ้ย How's the A โดน team มาอีก doing? แล้ว I ran into a bit of a brick wall on my end. Suling's never seen a Wonder Core before, and says it'd take a lot of research for him to get up to speed. Leave the wonder cores to me. I'll work on them while you go about your business. Don't worry. It won't take me too long. Much obliged, Master Zhang. We should look into the Adepti sigils next. But where should we find โดเนท items ตรงไหนเหรอ relating คะ to the Adepti? โดเนทที่ลิงก์ที่มีด้านล่างเลยนะคะ ตรง description ค่ะ Oh? You got this then? Yes. I have been training with the Adepti for years. I know a thing or two about making sigils. When we first met, I told you I came for the Jade Chamber, not the contest. In fact, I came specifically to deliver Adepti sigils. Master heard that Ningguang was planning to rebuild the Jade Chamber, so she sent me to deliver some Adepti sigils to her. Master also said she hoped that I can take this opportunity to rejoin human society. But now that I'm here, I wonder if I've been removed from the world for too long. There's so much basic knowledge that I lack. Maybe it won't work for me to stay here after all. But either way, I'm very glad to have met you, and I'll take care of those Adepti sigils. Without knowing the ins and outs of your situation, I can't say whether you should stay or not. But now that our paths have crossed, we'll always have a connection. So if you're ever feeling down, come find me on my ship. There'll be a drink waiting for you. Thank you. So, Master Zhang, I'll need to use your facilities to make the sigils. Fine by me. I'm actually curious to see how the Adepti ข arts อบคุณ work. สำหรับ Maybe โด I'll เนท learn นะคะ something. คนเรียนเทสมันได้ผลนะคะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ น่าจะได้ยินเสียงกันเนาะ Whew. The sigils are ready. Though they are in some respects inferior to my master's, I can assure you there will be no quality issues. I've finished forging the things you asked for, too. Great! Let's go submit them before someone else gets there ahead of us.แต่พูดถึงแล้วในรีเวน่าจะไม่มีคนอื่นเนาะที่แบบว่ารู้จักกับพวกadeptus เนาะที่จะแบบว่าไปขอซิโจได้ฟรีๆน่าจะยากหน่อย เรามันเด็กเส้น เห็นโมเดลเทียขยับปากไปมาคือเทียกินป๊อปคอร์นไปด้วยอยู่นะทุกคน Ningguang's little secretary! We found all the materials! Oh, already? All three of you found them together. Okay, I see. The Wonder Cores and Adepti sigils look good. It seems that we found our winners. เย่ชนะใช่ไหม I hereby announce that the winners of this material procurement contest are the Traveler, Yunjin, จริงๆมัน and ค่อนข้างล็อกมอง Beidou. ไว้อยู่แล้วเนาะ What? It's over already? I haven't even found the plus strike yet. I can't believe it. So close, but so far. I
I'd like to invite our 3 winners to please proceed to the Jade Chamber, where Lady Ningguang is waiting for you. Huh? Where's Beidou? She was right here. Captain Beidou has some business to attend to. She will join later. Please come with me for now. All right then. Guess we'll head on up to the Jade Chamber first. This has been a long time coming. The last time we went up to the Jade Chamber was ages ago. ถึงแล้วเหรอรวดเร็วจัง Combine the Adepti sigils with the Wonder Cores and insert them into the Jade Chamber's control compartment. The construction of the new Jade Chamber is now officially complete. Once the tethers are released, it will soar into the sky. Thank you all for your work. Now it is time for me to fulfill my promise. Yeah! Miss Yun, I've already heard something about the reason for your involvement. You are looking for a venue for your new opera, aren't you? That's right. Lady Ningguang, I would like to hear your opinion. The unveiling of Miss Yun's grand new opera surely requires a venue of equal grandeur. So what would you say if I proposed that we stage your first performance right here, in the newly built Jade Chamber? The Jade Chamber offers a splendid panoramic view of the mountains and the bustling city. It is fitting for the finest performance to be hosted in the heavens. I can think of no better stage for you than here, Miss Yun. Thank you, Lady Ningguang. Then I will prepare my props and other articles shortly. Please allow me to bring all these aboard the Jade Chamber. You're quite welcome. It's truly what a good opera deserves. A traveler, Shenhe, Paimon, I'll be leaving now. Do come and see my play when the time comes. You're next. What is your question? I should clarify. I do not know your brother's whereabouts. Please, don't waste your question on this matter. Wow. You're a mind reader, Ningguang. Oh well. Guess Paimon will ask the question then. Oh? Managing a successful business is not as simple as you might think. Capital, connections, sensitivity to the trends, and instinct for what is a good opportunity. All of these traits are crucial. If you want to know how to make money, I will honor our agreement and give you an answer. But that is not to say that it will work for you. Wow. Paimon hadn't even asked the question yet. Your question was written all over your face. Now look, you helped me rebuild the Jade Chamber, and I intend to repay you handsomely for it. So I promise you that should you one day require financial assistance, you may seek employment here. I will pay you at the highest rate of remuneration. Great! So next time we run out of Moro, we just need to come to Ningguang? No more questions from us. Shenhe, you got a question? Me? Yes, this was a group effort. Thank you. But I don't have anything to ask. Are you sure? This is a once-in-a-lifetime opportunity. I'd urge you not to squander it. Yeah, just don't waste it. Hold on a second. Paimon can probably think of another one. Lady Ningguang, do you think I can ever fit in Liyue Harbor? Now that is an interesting question. Liyue Harbor is very inclusive. As long as you respect the rules here, you will not be turned away. So, the key is whether or not you yourself can develop a sense of belonging in Liyue Harbor. Huh. A sense of belonging? Yes. To become fond of a place, to feel part of it, it always requires a reason. Perhaps someone you've met, or something you've experienced here. Or perhaps you enjoy the atmosphere of Liyue and you will become accustomed to it. In short, everyone needs a reason to stay. I hope you can find yours soon. I see. Hey, what's going on?
I just went to see the fleet a little later than expected. Come on, Beto. It's your turn. Do you have a question for Ningguang? Me? Nah, I ain't got any questions. She forced me to help out, so I figured I may as well get involved with the contest. Ningguang, don't forget what we talked about. It's not gonna be easy to deal with. I don't think my fleet can take it on their own. Don't worry. I have made preparations. The wound dressings are ready, and the Millilith have set up an ambush. Glad to hear it. Watch your back. Stay alert. Beto? Ningguang? What are you talking about? You'll see when the Jade Chamber ascends. However, it's not the most pleasant topic of conversation. Maybe it's better that you don't know. When I first set foot in the Jade Chamber, I stood at the edge of the platform and looked down upon Liyue Harbor far below. At that time, I dreamed that one day the Jade Chamber's shadow would be seen in all 7 nations of Teyvat. My wish has not changed to this very day. However, it is not only out of consideration for myself that I have built the Jade Chamber anew at this time. I hope the Jade Chamber will always float in the skies above Liyue Harbor, bearing witness to the prosperity and peace of the human world. And I hope that you can all witness it with me. Let the Ascension ceremony commence! เท่ชิบหายเลยเท่เป็นบ้าเลยสวยเนาะคิดว่าเกนชินแบบว่าแอนิเมชันสวยด้วยเพราะแบบอุ้ยอันนี้สินะที่เขาพูดถึงอุ้ยเสียงเหมือนนี่เลยPirate of the Caribbean อยากจะบอกว่าซิกเตอร์ไรเดนซี2พร้อมอาวุธแบบวันนี้เท่เกินไปมุ้ย Right on cue. The Avenger of the Vortex, Beisht. Who is that? Osial's wife. Final follower of the Overlord of the Vortex. Sounds like you knew this was coming. Beto sensed something was stirring in the deep. She warned me months ago. Knowing she harbors hatred toward the Jade Chamber, I chose to rebuild it now as a way of drawing. พร้อมสู้แล้วเทียบพร้อม Got it. Well, let's หรือเปล่าวะ No. In this human age, the people of Liyue must find a way to overcome this crisis on our strength alone. เท่มากเลยขิงอุ๊ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจัด What's that? Wait! A giant wave! Ow. Ow, huh? You are a cursed child. Your life brings nothing but disaster to us all. At least if you die, I can bring her back. The day you learn how to use your strength for the good of others is the day that you can truly become part of human society. ดาวหนึ่งดาว ยังไม่พอ
สวัสดีค่ะอุ้ยซีนิเมติกมันดีมากเลยทุกคนอุ้ยเทียไม่ได้ลงเทียไม่ได้ลงนะพี่เคิร์ฟส่งเขาไปหาสามีในโลกนะติดคนเดียวเลยอ่ะฮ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 ะอะไรวะ What are you doing here? เป็นคนมาใหม่หรือเปล่าครับหรือว่าผมเพิ่งเห็น I hardly see this as a great risk. อุ้ยเดี๋ยว You and Harbour are well prepared, and she is already badly injured. Only sheer willpower is keeping her alive. I may be nearing the end of my อ้าว stamina. เดี๋ยวนะอันนี้มันต้องเป็นไงอ่ะ I think I have the upper hand. ทำไมเดินอยู่เอ้าเอ๊ะยังไงนะคะอ๋อ Manifest! Obey! Evil conquering! Here! Foreign! Don't push your luck. ตั้งใจนั่งเล่นแบบนะเมื่อกี้กำลังนั่งแบบฟินกับซีนิเมติกอะโอ้เฮียอะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วโอ้อย่าแล้วลุกออกมาก่อนโอ้ไอคิวทันไหมวะเนี่ยลูกเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยวคนนี้ตายแล้วแตกแล้วนะเฮ้ยจะตายแล้วพักให้น้องกินข้าวทันไหมอ่ะAs one with wind and cloud. Time to go. หยุดเตะกิงโอ้แย่ละเล่นอะไรวะโอเคเน้นหลบก่อนเดี๋ยวนี้มันกลิ้งถอยหลังแบบเอเดนลิงได้ไหมอ่ะTime to go. โอ๊ย
จะตาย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 อย่านะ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 โอ้โอ้โอ้จะตาย Adventure team, I have failed. เดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อนดี Time to go. โอ้โอ้อย่าละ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  Never. โอ้เอาไปเอาไปเอาไปไม่เดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวนะเราต้องกดดูใหม่เหรอเราต้องกดเล่นใหม่เหรอไม่มีให้กดแบบว่าถึงแค่ช็อตนั้นหรอจริงคือเกมนี้ไม่มีแบบว่ากระโดดหรอคะอยากให้เกมนี้มีแบบว่าถอยหลังได้ไหมคะ เกมนี้มีกลิ้งถอยหลังหลบบอสไหมคะขอคิวแป๊บแล้วก็จะไปเปลี่ยนคายาด้วยคือคายาก็ดีแต่ว่าอยากอ้าวฮะอ๋อนี่คายาก็ดีแต่ว่าคนอื่นดีกว่า อยากเอาเฟเชียลดีกว่า In the name of the Prinzessin. สวัสดีค่ะคุณแพนสวัสดีนะคะ ใช่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นฟิชเชลจะได้มีตัวที่เป็นธนูเพราะตอนแรกอะ เทียวไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวที่เป็นธนูเทียวก็แบบว่าเข้าไปเลยแล้วก็อ้าวต้องใช้ตัวที่เป็นธนูแย่ละเดี๋ยวเราต้องไปไหนวะต้องไปที่7 chamber ป่ะใช่ไหมกดซีทำไมจะกดวีโอ้ทำอะไรเนี่ยเทียทำอะไรเนี่ยนะเควสฮะต้องขึ้นไปบนนั้นนะแบบเด้อขึ้นไปไงอ่ะเดี๋ยวนะมันขึ้นไปยังไงอะหรือว่าเราต้องขึ้นจากข้างบนเหรอขึ้นก็โง่แบบนี้แล้วกันนะคะจริงๆแล้วเขาไม่น่าจะให้ขึ้นแบบนี้หรอกแต่ว่าเอาแบบอย่างนี้ไปก่อนเร็วไปบินช้าจังต้องกดตัวเจเหรอโอ้จังสิโอ้อย่างนี้เองเหรอ Combine the Adepti sigils with the construction of the new Jade Chamber. ต้องดูใหม่เหรอต้องดูใหม่หมดเลยเหรอ Lady Ningguang, I would like to hear you. The unveiling of Miss Yun's grand new opera surely requires a venue of equal grandeur. So the Jade Chamber offers a splendid panoramic view of the mountain. You're quite welcome. Traveler, โอเค You're next. แป๊บนะคะ What is ขอเว your? ลา I should clarify. เทียบแบบว่า Managing a if you ห้อง want to บอล know นะคะคุณ your เคน question เซน was, เซ so I promise you. No more questions from us. ข้างยาวๆเลย Yes. Thank you. ได้ยินเสียงไหม Are you sure? Yeah, just Lady Ningguang. Now that is an Linlithia harbor. So the key. Oh. กด Perhaps someone you've met, or in short. Hey, what's going on?
I just went to see the โอ้ floor. เร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ Me? Ningguang. It's not gonna be easy to deal. Don't worry. Glad to hear it. Watch your back. ทำไมยันชินไม่มีให้กดสกิป You'll see when the ยันชิน jade ควรมี chamber ปุ่ม is สกิป finished. นะคะรีเควสค่ะขอปุ่มสกิป It's ได้ not ไหม the คะ most pleasant topic of conversation. Maybe it's better that you don't know. ฮัลโหลต้องดูซีนิเมติกใหม่หมดเลยเหรอ When I first set เพราะ foot มัน in ก็ the สวย jade นะ chamber, I stood at the edge of the platform. At that ไม่ time, คือ my wish เทีย was เสียบ not เนื้อเรื่องไป changed. แล้วไง เมื่อกี้ I เทีย hope the jade chamber, เทีย and I สู้ hope พลาด that อ่ะ you can all let the ascension ceremony commence. อยากมีปุ่มสกิปแล้วซีนิเมติกสกิปไม่ได้ก็ต้องนั่งดูใหม่ โอเคค่ะเมื่อกี้เล่นไปถึงตรงพยายามฆ่าบอสเนี่ยถึงตรงที่แบบว่าไออันเนี้ยมันลงไปแล้วใช่ป่ะแล้วเฉินเหอก็กระโดดตามลงไปเว้ยแล้วเราก็แบบกำลังจะฆ่าบอสอะนั่นแหละแล้วแบบแล้วเสร็จแล้วก็มาโดนเนี้ยไม่เป็นไรเทียดูซ้ำได้ค่ะเทียดูซ้ำได้ Right on cue. The Avenger of the Vortex, Beisht. Osial's wife. Final follower of the Overlord of the Vortex. อ๋อเนื้อเรื่องหลักอะเทียดองไว้อะค่ะ Something was stirring in ตอนนี้ก็คือมานั่งปั่นเนื้อเรื่องอยู่ครับ Knowing she harbors hatred toward the Jade Chamber, I chose to rebuild it now as a way of drawing her out. No. In this human age, the people of Liyue must เข้าไม่ find ได้ a ด้ว way ย โอเคไม่เป็นไร overcome this crisis on our strength alone. ดูซ้ำได้มามี ก็ชิงน่ารักอะแบบว่า ไม่รู้อะแต่ว่าตอนแรกที่ดูมันเขินมากๆเลยรู้สึกแบบว่าความทรงจำช่วงแบบว่าตอนเล่นเกนชินใหม่ๆมันแบบทุกพลาดเข้ามานึกออกไหมทุกคนแล้วมันก็แบบว่าว้าวพอแบบตอนที่เทียเล่นอะเทียเล่นตอนเซียวแบบว่าเพิ่งมาใหม่ๆตอนอัลเบโดเพิ่งมาใหม่ๆก็แบบว้าวอุ้ยจริงเหรอเป็นบังเอิญจะหนักกว่านี้เหรอไม่คือเทียแบบว่าตื่นเต้น What's that? Wait! A giant wave! โอเคคืนนี้จะตั้งใจสู้นะคะ แต่นี้แบบโคตร power friendship เลยอะสวัสดีค่ะคุณลิลาบรา You are a cursed child. เทียกำลังเล่น Your ซ้ำนะ life brings nothing but disaster to us all. อันเนี้ยน่าสงสารมาก I can bring her back. The day you learn how to use your strength for the good of others is the day that you can truly become part of human society. คุณพ่อใจร้ายมากเลยฉันเห็นสุดเลย เป็นคนที่พลังเยอะจริงๆนะโอเคตั้งใจเล่นแล้วนะคะตั้งใจเล่น ครั้งนี้เทียจะตั้งใจเล่นแล้วครั้งที่แล้วซ้อมเรา
เราต่อให้ใช่เรื่องน้องน่าสงสารมาก We can't let you be the only one taking this risk. I hardly see this as a great risk. The people of Liyue Harbor are well prepared. มันต้องหลบ And ไห she ม is วะ already badly injured. Only ต้อ sheer งปัตเต willpower นี่ is keeping her ต้องปัต alive. เตเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องหลบไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง But in a fight to the death, I think I have the upper hand. ได้อยู่ We'll help too. เราจะเอาคนที่มีเกาะมาอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย Get out of my way! Useless! Boring! Wind strike! โอเคจะตั้งใจเล่นแล้วค่ะ จะตั้งใจเล่น โอ้ยมึงยังมี3 หัวเดียวฮะ กูก็มีอยู่แค่ตัวเดียวอะฮัลโหลเนี่ยจริงมึงก็มาหัวเดียวอะ Fallen leaves adorn my กูกดทำไมเนี่ย โอ้ my god ล็อกแล้วนะโอ้ยมันต้องหลบยังไงอ่ะ Disappear! Boring! Prepare to die, fool! Worthless! โอ้กูว่ากูโง่เองแหละแบบนะกินก่อนไม่เล่นซ้ำสองค่ะไม่เล่นซ้ำสองมันก็เล่นซ้ำสองแล้วไม่เล่นซ้ำสามค่ะไม่เล่นซ้ำสามชิวไหวชิวครับทุกคนไหวชิวครับไหวชิวโอ้อาจจะไม่ไหวชิวขนาดนั้นนะแม่งมีหลายหัวไม่แฟร์เลยอ่ะโอ้พอมึงอะโอ๊ย อยากคลายที่สุดเลยโอ้แล้วทำไมกดเดินอะไรวะเนี่ยได้ยินผิดค่ะได้ยินผิดเมื่อกี้เที่ยวไม่ได้พูดเลยนะโอ้ยอย่าลุมกันได้ไหมได้ไหมอะโอเคแม่งเลยให้แพลตฟอร์มกูแค่นี้ ทำไมเกี่ยวกัดไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกัดอันนี้เทียไม่ได้เกี่ยวกัดนะทุกคนเทียโอเคเทียใจเย็นสุดๆเลยนะคะโอ้วิ่งสู้ตอนนี้ได้ไหม
จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยเขาทำเลยเนี่ยยิงธนูใส่ได้ไหมอ่ะยิงธนูใส่มันเจ็บไหมไม่เจ็บอีกโอ้อย่านะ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  She's getting away! Shouldn't we go after her? This place is unstable. It is too risky to continue pursuing her. Okay. If the place collapsed, the consequences would be disastrous. Let's head back. Okay. ค่ะ I'm just a little exhausted. Otherwise, fine. I wanted to deal with it myself. I didn't expect you to follow me. Don't worry. She's not coming back anytime soon. After an injury like that, she'll likely seek refuge somewhere else. ราตรีสวัสดิ์ไว้เจอกันใหม่นะคะฝันดีนะคะคุณโซรอส How did things go underwater? It's been dealt with. She was injured before entering the water. It didn't take too much effort to finish the job. Good. So the crisis has been safely averted. When you visit the Jade Chamber in the future, you will be afforded generous treatment. เมื่อกี้เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ Lady Ningguang, the fleet reports that the sea monster has left Guyan Stone Forest and the surrounding waters have returned to normal. Thank you. Thanks to the medical supplies you prepared and Lady Keqing's command, our losses were minimal. เทียเล่นเกมผีเหรอคะ เทียเล่นเกมผีสภาพมันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะคะ Of course, we owe huge thanks to this young lady for her help. On behalf of the entire Millelith, thank you for your service. Great. Then next time I watch Miss Yun's opera, I'll be able to take the compliments. I wasn't trying to be a hero, though. I just wanted to protect you. น่ารักจัง Let the soldiers recuperate, but don't let your guard down. If she returns with a vengeance, we must be prepared. Yes, ma'am. You've been monitoring us for some time now. I trust you've reached a conclusion. You wish to hear one's opinion. Well, things would have hardly gone so smoothly had it not been for Shenhe. That I do not deny. However, final victory was always going to be ours, even had things been a little more arduous. If it came to it, I could always destroy another Jade Chamber. One has observed your adaptation of the Guizhong Ballista, and find oneself compelled to admit that you have evidenced some degree of novel thinking. You have learned from past failures and prepared for this crisis in advance. This is considerable progress compared to the last time. Hence, on balance, one finds your performance during this trial satisfactory enough. But there will no doubt be further trials to come in the future. Do not suppose that one will not continue observing you hereafter. While the position of Tianquan remains mine, I will always ensure Liyue's safety. Shenhe, one saw you secretly venture out from the mountains a few years ago, and noticed the air of dejection in which you returned. Hopefully this trip to Liyue Harbor has been a different experience. Yes. I can't explain it, but I feel happier than I expected. Good. Traveler, please take good care of Shenhe. She is a dear child. In fact, one has many fond memories of Shenhe's childhood that she may be interested to hear about. เรื่องเกี่ยวกับป่วยเด็กนั่นเหรอ There will be no need for that. Oh. They are all like this. Fine. Since you care not to listen, one shan't be telling you. One shall be going homeward now. Please, น้องงอน have a ด้วย good rest.
Come to the Jade Chamber when you have recovered your energy. We must celebrate both the completion of the Jade Chamber and the fact that Liyue has weathered another crisis. ทำไมล่อยหลอกกันทุกคนเลย โอ้ยน้องเสี่ยวเลือดเหลือกระจุ่มเดียวเดี๋ยวแล้วไปไหนต่อโอ้ไกลจังอุ้ยเทพอร์ตไปได้เลยอย่างงี้เหรอว้าวจริงๆเล่นเควสเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ย Wow! Everyone's already seated! It's Paimon's first time attending a banquet in the Jade Chamber. The food here looks amazing. ถึงเวลาแล้วฉากนี้คือที่สุดวิสปอยเหรอสปอยเหรอ All of you here are my distinguished guests. I am determined that each of you พร้อมแล้ thoroughly วครับพร้อม enjoys แล้ว yourself. เทียหยิบป๊อปคอร์นรอ Those ละ who don't drink alcohol, please help yourself to other beverages. Fine wine is a delight to the senses, but it is far from the only one. I trust you will find the marvelous view from the Jade Chamber to be an equally gratifying indulgence. Have you heard? Miss Yun's going to be performing today. Sure have. Honestly, it's the main reason I'm here. I've never missed any of Miss Yun's performances, and I don't intend to start now. I hear she's going to perform The Divine Damsel of Devastation today, the one written by her father. I've been so excited that I've barely slept the last few nights. Hey, look! Miss Yun is going on stage! ตื่นเต้นน้องขนลุกมากเลย 神女披冠到这里本该接近尾声，但今日我再添一笔，唱与诸位听。知道为敌人不是，自有知音和情思。功名烈烈见了心，只知不操心。彼时鹤归，茫茫天地无依靠，孤身离去。今日再会，新朋旧友坐满堂，共聚此时。What did you think?
Personally, I thought I sang rather well. It was beautiful. Paimon wants to learn too. It was wonderful. Also, thank you. You're welcome. Thanks to you, the Divine Damsel of Devastation is a more nuanced tale than ever. The play has an ending, but life goes on. I believe you will find a way to fit in Liyue Harbor. Thank you. I think I've found the opportunity I needed to change. Ms. Yun, here you are. Great to see you. Huh? Hey, this young lady with the white hair looks like some kind of VIP. Yeah, that's it, like an adeptus. Wait, you're the girl from the opera, aren't you? The divine damsel herself. And look who else we have here, the illustrious traveler. Well, I'll be. This was definitely worth showing up for. Let me pull up a chair, all right? We'll all have a friendly chat, get better acquainted. Alternatively, you could leave us alone. That is, if you'd prefer to finish your drink via the orifice of your own choice. Uh-oh, this feels all too familiar. Shenhe's back to her old self again. Hey, what are you doing? Calm down, Shenhe. Calm down. เย้จบเฟสแรกแล้ว วันนี้เอาไปให้ถึงซูเมรุเลย ถ้าถึงซูเมรุเมื่อกี้คน24แม่เขาบอกว่าซูเมรุ7 ชั่วโมงเลยนะ อันนี้คือเทียยังไม่ถึงซูเมรุเลยนะ เทียยังไม่ได้เปิดแชร์ซ่อมเลยนะ ถ้าซูเมรุ7 ชั่วโมงนี่คือบวกไปจากตอนนี้กี่ชั่วโมงนะคะตอนนี้2 ชั่วโมงครึ่ง7 8 9 ชั่วโมงครึ่งนะยังไม่รวมกับเปิดแชร์ซ่อมอีกไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงนะโหเอางั้นเลยเหรออันนั้นคือเทียไม่ต้องนอนนะเทียสตรีม10 ชั่วโมงเลยนะจำไว้อย่าไปช่วยคนที่ซูเมรุเด็ดขาดทำไมล่ะอุ๊ยอินาซึมะเทียเล่นจบแล้วครับเทียเล่นเอ๊ะหรือยังไม่จบวะเทียจบยังวะอันนี้ต้องเล่นเควสไหนอะ complete travel blah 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 คืออันไหนวะ อันนี้เหรอหรือเปล่าไม่ใช่ว่าขนาดไหนอะอันนี้เหรออันนี้คือแชทซัมอันนี้คือคอนเซนทรอ๋อก็คือต้องเล่นแชทซัมให้เสร็จก่อนใช่ไหมจะได้นอนไหมคืนนี้เราพักด้วยการทำอะไรดีอ่ะอุ้ยนี่คือ Everything's ready. อ๋อ Let's go. อุ๊ยพักด้วยการสุ่มแม่อุ้ยอยากได้อายาโตะ อะไรวะเนี่ยพักด้วยการสุ่มกาชาไหมสักนิดนึงน่าจะเกลือหมดแหละเอาจริงๆนะสกิปเค็มจริงๆเดี๋ยวนะในกดอะไรวะเนี่ยช็อปช่างมันแล้วกันกดสุ่มหนึ่งไปแล้วกันเว้ยม่วงออก ขนาด
ดาวยังเป็นลมอะครับเราจะเป็นโรคไตไปด้วยกันใช่แล้วอะไรครับเนี่ยใครเป็นลมโอเคเราเหลืออีก4วะชิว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 ไอชิวอยากได้อายาโตะจังลูกสุดท้ายแล้วอีก2ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายมาแน่ น่าจะยากนะอย่างคือดวงดีไปหน่อยเปล่าเกลือครับเกลือแค่ไม่ไหววินี่ไงเรามีอะไรนะเดี๋ยวนะโอ้นี่กดได้3 อันกดไปลองดูอะไรนะเดี๋ยวนะ history นี่ history ใช่ไหมอันนี้1 2 3 4 5 6นี่อ๋ออ่ะอะไรคือ Neon's Wish ยังไม่มีไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้มันเพิ่งได้ละมุดมาเองแค่เห็นหนทางก็รู้สึกมันยาวไกลแล้วทุกคน แค่เห็นหนทางก็รู้สึกมันยาวไกลแล้วครับเราควรไปทำดีไหมขี้เกียจอะทำเควสอะไรขี้เกียจเลยทำเควสร้องขี้เกียจมาเลยอะไรอ๋อ concentration ไม่อ้าวเว้ยเปิดไม่ใช่ยังไม่ได้เปิดน้องC2เลยน้องผีสีฟ้าเต็มไปหมดจริงด้วยกดเติมเลยไหมกดรูดบัตรตอนนี้เลยโอ้โหรับไม่ได้เราไม่ได้จริงอยากได้ตัวมากดเติมตอนนี้เลยเฮ้ยทำไมไกลจังอ่ะเฮ้ยทำไมเราไม่ไปเดี๋ยวนะเลือดมีแค่นี้หรอเล่นตาแตกแน่ๆคืนนี้จริงถ้าเล่นไปเล่นมาแล้วแบบเที่ยหายไปนะคะเที่ยจะหลับคาไลฟ์นะคะเว้ยทำไมเลือดไม่หิวเลือดให้หน่อยขอบคุณครับไหนวะเราคิดว่าตรงเนี้ยคือใกล้สุดนะแต่ว่ามันก็ดูไม่ใกล้เลยทำไมเกนชินถึงไม่มีรถที่อยากขับรถในเกนชินได้หรือเปล่านะเกนชินควรมีรถเว้ยนกพูดถึงนกอยากซื้อนี่มากเลยอะพวงกุญแจเสี่ยวที่เป็นนกอะเพราะนกน่ารักมากเลยดูหน้า
หน้าโง่ๆของน้องน้องน่ารักจังเลยดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะคุณเทียหักโหมนะถ้าไม่ไหวจริงๆเทียก็จะหยุดสตรีมก่อนครับคิดว่าจริงๆน่าจะไม่น่าจะถึงซูเมรุหรอกเพราะว่าน่าจะไม่ไหวอาจจะจบเควสนี้ก็อาจจะไปแล้วหยุดได้ไหมโอ้ my god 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 やめてくださいやめてอย่านะขอร้องล่ะโอเคขอเข้าไปได้ไหมข้ามถ้ามันไม่บทพูดเทียจะไม่อ่านนะเพราะว่าเทียขี้เกียจอ่ะ ถ้ามีบทพูดจะตั้งใจหน่อยวิดูสวยงามจังคืออย่างที่บอกใช่ไหมเทียดองไว้นานมากเลยเทียก็เลยยังไม่ได้เข้ามาในนี้เลยมีคนบอกเทียว่าจริงๆแล้วเทียสามารถเดินลัดไปได้เลยนะครับแต่ว่าเทียจะไม่เดินลัดละกันจะได้ดูเป็นทางการนิดนึงเนาะหรือจะไม่ต้องเป็นทางการก็ได้ลัดแม่งเลยแต่หนาในแชทซัมมียังไงโอ้ทำไมมันเยอะแบบนี้มีที่ให้ไปเยอะแยะเลยไปเปิดแมปก่อนได้ไหม ทุกคนคะเทียพักเควสไปเปิดแมปดีไหมเดี๋ยวมันต้องไปเปิดแมปตามเควสวะหรือว่ามันไม่เกี่ยวนู่นน่ะอยากไปเปิดอันนู้นอ่ะถ้าเราเดินล้อๆไปหรือเราควรจะแบบ ตรงมาแล้วไม่เป็นไรงั้นเราไปเลยแล้วกันฮะแค่นี้เหรอทุกคนฮะเฮ้ยมันห้ามเหรอไม่นับปะที่ทำไม่ผิดอ่ะ พระเจ้าบอกว่าไปพักได้แล้วพระเจ้าบังคับเทียไม่ได้หรอกนะเทียเป็นคนหัวดื้อครับพักการอ่านไปเปิดแมปแบบวิ่งอุ้ยดูมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยอะทำไมมีอะไรให้ทำอุ้ยเก็บเอาไว้ทำอาหารนะครับทำกับข้าวอร่อยอุ้ยดูมีอะไรให้ทำเยอะไปหมดเลยอะอุ้ยถ้าในเชื้อส้มยังขนาดนี้ซูเมรู้จะขนาดไหนว้าวอุ้ยอะไรอ่ะมันเป็นสีเหลืองทองด้วยอุ้ยทำไมทางเดินรู้สึกมันไกลขึ้นเรื่อยๆวะใช้นี่แล้วกันอุ้ยเหมือนเจอแคสซี่อาจจะเร็วกว่าพุ่งไปก็ไม่ช่วยนะหรือจริงๆเพราะเซี่ยวขาสั้นเวลาวิ่งมันเลยช้าหรือเปล่าเกี่ยวไหมอ่ะไม่น่าเกี่ยวมั้งน้องก็ไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้นมั้งวิ่งปีนวิ่งอุ้ยทำไมมีแคมป์ฟาทุยอยู่ตรงนี้ด้วยเบื่อพวกฟาทุยแล้วไม่อยากสู้ด้วยเลยขอไปเปิดแมปก่อนแล้วกันนะไม่ต้องมาเห็นกันนะ
กดโดนสติ๊กกี้ฮีทเฉยเชียวค่ะก็น้องแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าน้องขาสั้นไงเลยแบบว่าโอ้ใช้เวลานิดนึงในการเดินขอเปิดได้เปิดแบบรีบเราจะไล่เปิดแมปกันแบบนะครับทุกคนเพราะว่ามีเสียงตื้นรึงเฉยการเปิดแมปนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเล่นเกมนี้เพราะว่าอะไรนะบอกเพราะว่าถ้าไม่ได้เปิดแมปใช่ไหมเวลาสมมติว่าเราทำเควสใช่ไหมแล้วเราต้องแบบว่าวาร์ปไปวาร์ปมาเราจะวาร์ปไปไหนไม่ได้เว้ยเพราะงั้นเราจะเปิดแมปกันก่อนเดี๋ยวพอเทียขี้เกียจเดินมันแบบเดินไกลอ่ะทำไมฮิลิชิวเยอะจังไม่ต้องมาเห็นกันนะวิ่งหนีว้าโอ้ยอย่าเห็นไงวิ่งเวฟพอยต์อันล็อกเฮ้ยเราเร็วกว่าว่ะเวนี้ไกลไหมอ่ะอันไหนไกลกว่ากันวะนี่ละกันวิอันนี้เป็นที่สำคัญเดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะวิเทปหรือเปล่าคืออะไรอ่ะโอ้เมื่อกี้มันเท่มากเลยนะไม่นะมาทำอะไรตรงนี้แกโอ้วิ่งหนีไม่อยากสู้เราต้องขึ้นหรือลงวะเนี่ยวิชอบอันนี้จังเดี๋ยวนะอันนี้ต้องลงไปตรงนั่งไงเจอละวิแต่อันนี้ดูเหมือนจะมีอะไรเลยอะเปิดน้องแล้วก็เหลือที่สุดท้ายเปิดแล้วอันนี้ใช่ไหมอุ้ยเท่อะอุ้ยขอขึ้นลิฟต์ได้ไหมคะขอขึ้นลิฟต์ได้มาลิฟต์มันใช้ไงว้าวโอ้ยลิฟต์มันทิ้งอะทำไมลิฟต์ไม่รอให้คนลงก่อนลิฟต์ไม่รอให้คนลงก่อนเลยโอ้ยกดผิดวันนี้ได้คริสตัลคอร์มาตั้ง2 อันเยี่ยมจริงๆทุกคนคือเทียบแบตโทรศัพท์หมดแล้วเนี่ยขอเช็คแป๊บนะว่าแบต iPad เหลือเทียว่าถ้าแบต iPad เทียหมดเทียก็คงต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าเทียจะไม่มีเว็บแคมแต่ว่าตอนนี้เหลือ 21% นะคะชิวๆแหละน่าจะได้อีกสักชั่วโมงหนึ่งไม่ถึง ถึงไหมอ่ะ เปิดแล้วทีนี้ใช่ไหมวิขอขึ้นไปเก็บได้มา
โอ้ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ขโมยแล้วก็ไปแหละเราหนีเก่งที่สุดอยู่แล้วไปตรงไหนวะตรงนั้นเจอละอุ้ยกล่องอยู่ไหนกล่องหายกล่องบอกกล่องอยู่ไหนอ่ะเบบหน้าอุ้ยเรากดผิดจะกดอีกเอ้าโอ้ยทำไรขนเธอเนี่ยเทียเมื่อกี้มาขึ้นกล่องอ่ะใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้มาขึ้นกล่องใช่ไหมนี่ไงกล่องนั่นมันกล่องของฉันนะเธอรู้ไหมอ้าวกล่องหายฮะOne with nature. อันนี้ต้องมี2 คนปะใช่ไหมใช่ไหมอ่ะต้องมี2 คนใช่ไหมหรือเปล่าเอาแอมเบอร์ออกมาก็ได้แป๊บนะไม่รู้จะเจ็บไหมวะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนะกดผิดอ่ะกดผิดอ้าวทำไมทำอะไรแบบนี้แล้วเหรอเทียงอ่านแชททุกคนอ่ะแต่ว่าโทรศัพท์เทียบแบตหมดอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องใช้หินปะอะไรวะเดี๋ยวอุ้ยใครอ่ะขอยังนะทุกคนเดี๋ยวโยนน้องเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อนโอ้ยพอเหอะ เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนทีมอยากเล่นทีมนี้เปลี่ยนไปเอาเบโดเข้ามาได้ไหมชอบเป็นตีนะแต่อยากดูหน้าเอาเบโดคิดถึงแบบเด้อเดี๋ยวนะมันต้อง Let's investigate this further. เราน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครอะไรนะน่าจะต้องตัวละครหลักขอเวลาเทียบแป๊บนะให้ดูเดสก์ท็อปเทียเล่นเลยแป๊บนะขอเลื่อนจะได้อ่านแชททุกคนได้โอเคอัปเดตน่าจะใช้ได้ใช่อันเมื่อกี้น่าจะต้องเล่นกับเพื่อนแหละคิดว่านะอยู่ดีกว่าอะไรวะเนี่ยเราใช้หนึ่งกวางก็ได้ว่าเรากดให้มันอย่างทำไมนี่เราเล่นเอาไปโดกันจะทำอะไรใช้ซ้ำนะอุ้ยมีกล่องอ่ะทุกคนคนเดียวก็ทำได้นะจริงเหรอ Feel this ancient power. Useless. The wind knows me. อุ้ยจำนะอยากกดลองไอเนี่ยสกิล
Wretched vermin. อุ้ยเท่อะ ตั้งแต่มีน้องละมุดยังไม่ได้เล่นน้องเลย ดูได้นะคะจากอ้าวไปพอดี Unnecessary. ว่าทำไมมีอันนี้เยอะจังเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะอุ้ยไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยอ่ะอุ้ยกดแล้วะเนี่ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจสักอย่างเลยอ่ะ ไปไหนมาไหนสบายขึ้นเยอะเลยล่ะมีละมุด Squall and fury. ชอบอ่ะน้องบินได้ไปเราดิ่งลงสู่เหวอ่ะ ทำอะไรวะเนี่ยพาเลยอุ้ยถ้าลงไปตรงนั้นจะตายไหมอะทุกคนอุ้ยเหมือนแบบเด็กตื่นตาตื่นใจโอ้ลงมาตรงนี้ได้ด้วยอ๋อแล้วก็มีลมพาเรากลับขึ้นไปนึกว่าเขาจะห้ามเราเนี่ยเที่ยวขอหยิบโทรศัพท์ไปชาร์จแบตแป๊บนะ ขอละ5 วิจริงๆ5 วินะตัวแล้วอุ้ยป๊อปคอร์นตกที่พื้นอ่ะโอเคโอเคเราจะเล่นเควสแล้วกันไปหรือจริงๆเควสอันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้หรือมันต้องเล่นวะน่าจะต้องเล่นไหมไม่รู้เหมือนกัน Hi there! You must be Yuehoi, right? We've been sent by the Adventurers Guild. Ah, great. Good to meet you. Yes, I was the one who posted that commission. Wait a second. You look kind of familiar. Are you a famous adventurer or something? Oh, all right then. I'll start by introducing myself. I'm Yuehoi, a miner, and I received a mining permit for the chasm just recently. I have a handful of other guys in my crew. Seriously? They actually give permits out for the 3 ชั่วโมงแล้วเหรอ Yes, the folks over at Yujing Terrace finally came to their senses and are now allowing a limited amount of ore mining near the surface. We were among the first to gain approval, but some things have happened recently that put all the miners on edge. Really? What happened? We haven't heard anything. So, it's hard to say exactly how big of an issue it is. Could be something, could be nothing. The main thing is that it's just very strange. While one of the miners was on a break, he suddenly noticed a few hilly trolls walking his way. They seemed like they were in a daze or something. They walked right by him without giving him a single glance. They just made a beeline for the depths of the chasm. After that, the miner started observing his surroundings more closely and noticed the same thing happening time and time again. Are the hilly trolls just curious? Maybe they just want to take a peek inside. Not likely. The strange part is that in all the time this miner has been watching the hilly trolls, he's never seen any of them come back out. It seems to be a one-way trip. Once the hilly trolls go in, they never emerge again. And it seems to be happening more and more frequently as of late. What are these hilly trolls up to? What happens to them after they go inside? Is there a disaster brewing? These are the kinds of thoughts going through the guys' heads now. Everyone's driving themselves crazy worrying about it. Paimon's not surprised. Paimon feels spooked just hearing about it. Exactly. The deepest fear is the fear of the unknown, you know? So we have to get to the bottom of it before everyone can put their minds at rest. Do we really want to take this commission?
question. Thanks, Mr. Miner. Sir, we need to consider it first. Hey! You can at least pretend to consider Paimon's opinion first. Oh, so that's where you're coming from. Well, okay then. Maybe we will find some clues about your twin. You'll really regret it if you don't go, huh? So, what's your verdict? Will you take the commission? Yep, we'll take it. Great. You're doing... ถ้าเรามาก็ไม่อยากเริ่มแล้วนะเนี่ย Oh my god กระโดดฆ่าตัวตาย หรือว่าเราจบแค่นี้กันก่อนดี เพราะว่าฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะทุกคน Too slow. ว่าอย่างนะ Quit following me. เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ เราหมดคนที่ยังถือสมุดแบบนี้อยู่เลยเหรอ เดี๋ยวนะหาอะไรดีๆให้น้องก่อนดีไหมอ่ะอุ๊ยไม่มีอะไรดีๆหรอวะช่างมันก่อนละกันให้มองหน้าสุดหล่อไว้ก่อนงั้นก็ใช่สตรีมนานมากตอนนี้3 ชั่วโมงแล้วว้าวคิดว่าน่าจะพักก่อนละกันนะคะวันนี้เพราะว่าแบตiPad เทียก็ใกล้จะหมดแล้วก็น่าจะสตรีมต่อได้อีกไม่นานเดี๋ยวนะเราควรกลับไปหน้าพูดคุยไหมหรือว่าหน้านี้ก็ได้แหละ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณสิขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเดี๋ยวนะเที่ยวคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูเทียในวันนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเทียไม่ได้ปิดเกมเลยแล้วก็จะพูดอะไรต่อนะนั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะแล้วก็เข้ามาดูเทียเล่นเกมนานถึง3 ชั่วโมงเนี่ยก็หวังว่าจะเจอกันอีกนะคะพรุ่งนี้เทียมีสตรีมแต่ว่าเป็นสตรีม EN ล้วนนะคะเป็นสตรีมภาษาอังกฤษบน Twitch นะถ้าว่างๆก็เข้ามาดูได้แต่ว่าพรุ่งนี้เป็น9 โมงถึง7 โมงเช้านะคะเพราะว่าเป็นตามเวลาของอเมริกาเนาะแล้วก็เทียน่าจะหายไปยาวๆเลยน่าจะเจอกันอีกทีหลังปีใหม่ก็ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามสตรีม EN เทียเนาะก็น่าจะไม่ได้เจอเทียหลังจากนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากบอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าเลยละกันนะคะแล้วก็อะไรดีก็สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าหวังว่าจะได้เจอทุกคนในปีใหม่นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับเทียไปนานๆในปีต่อๆไปนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมเทียในไลฟ์นี้ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ